Ua, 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 ua. Are you there? Are you there? Praise, praise, praise. It's worth it. Lift him up, up, up. Say yeah, yeah, yeah. Say yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. All right. You know how we sing? Higher, higher, higher. When the praises go up, His glory. Everybody, everybody. Higher, higher, higher. When the praises go up, His glory comes down. Higher, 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 higher. When the praises go up, His glory comes down. We lift you higher, higher, higher. Hey, come, come, come. We lift you higher, higher, higher. Hey. When the praises go, hey. His glory. Hold your hand, hold your neighbor's hand, hold your neighbor's hand, hold your neighbor's hand. 1, 2, 3. Come on, everybody. A 1, a 2, a 3, go. Do it like the way I'm doing it. Hey, everybody sing higher, higher, higher. Go, go, go. Come on. Higher, higher. When the praises. Listen, listen. It's coming down. It's coming down. It's coming down. It's coming down. When my praises go up, His favor comes down. It's coming down. Coming down. Coming down. Coming down. Coming down. Coming. It's coming. It's coming. It's coming. It's coming. It's coming down. Coming down. Coming down. Coming down. I can feel it. I can see it. I can see it. When the praises go, His glory comes. When the praises go, His glory comes. Hey! When my praises go, Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Praise God. Talofa, talofa. Hallelujah. Talofa lava le tatou aiga lenei vaega o le uli, ia lea o Praise the tatou see Lord. mai le tatou polokalame, ia o le ai mainu e mamao le ala, ia lea ua tatou mafuta, ia ma le uso auauna foi ia Josia o lenei vaega o le aso, ia ua tau foi fola e pei o ia upu, ia ona o lea ua tuatuagia tama ia Fiu. Ia faafetai le Atua i avanoa, ia faafetai le Atua i lona taimi, ia aua le faaauauina o le auaunaga. Glory. Ia, se atu tatou Hallelujah. faatalofa i lau Afioga i le Aposetolo, ia aemaise foi le uso ia John lenei vaega o le aso, ia aemaise foi le faafofoga mai a le tatou aiga. Ia, viia le Atua, faafetai Pasa. Faafetai ona nei avanoa lelei ua tatou maua ona o le toesea ai o le tama ia Fiu. Ia atonu foi e o i se aoga, a, e le tupu fua foi nei vaega. Na o le Atua na ia silafia le taimi nei ia ma le aso lenei, o le a toesea ai foi ia le tagata o le Atua, ia ua maua foi si nei avanoa mo matou, ia matou te faataitaia atu ai foi polokalame a le toeaina. A, ia o le a foi a ia le tulaga sa faapena ona agai ai ia ia tagata o le Atua i lana polokalame, ia lea foi ua matou taumafai foi lele imitate, a, ia pe follow up ia tele o mea sa matou vaai foi ma aoaoina ai foi matou ia, ia i le polokalame ia i le tama ia Fiu. Ia, afai foi o maimoa mai le tama i lenei itula o le aso, ia faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua. To mai lau pule, matou te le faia se mea pe a le to mai lau pule i lenei afiafi, ia ona manuia lea. Ia o le polokalame lenei ua matou omai e suitulaga ai oe le tagata o le Atua, ia ina ia faamanuiaina le tino o Keriso. Ia ma le agaga faaaloalo, Pastor. Viia le Atua. Faafetai mo le avanoa i lenei foi vaega o le aso, toe faafeiloai foi i le tatou atunuu. Ua tatou toe mafuta foi i lenei vaega o le aso. Ia, lona aso tofi foi lena faaiu foi feau ma galuega. Aemaise foi o le manava ai foi le tele o galuega o lo o feagai ai. O lo o mafai foi ona maua le avanoa e te maimoa mai ai ma tatou toe feiloai ai foi i luga o peau ma galugalu o le ea. Aua foi le tauaveina foi o polokalame ma galuega o le foi o suia foi le nofoa mai foi Amen. Tulaga e masani mai ai o le Glory. susuga i le faafeagaiga ia Fiu. Ia, pei ona fofoga atu foi i le uso a auauna. Matou mai foi, se i foi se suiga. E le faapea foi o le a alu lava Fiu ma tatou o atu foi ma tatou. Ia, lea ua alu Fiu, ia tuu mai ia le Fiu. Ia, ia, Alo Fiu, o le sao lea. Tuku mai alo Fiu. Ia, faafetai le Atua i lenei vaega o le aso, malo foi le taupati i feau ma galuega. Amen. Malo foi le tatalo, malo le onosai. Malo foi le faatoatoa i lenei vaega o le aso. Viia le Atua. Amen. Hallelujah. Ia, talofa tatou aiga. Ia, mo silafia tatou aiga, ia ua matou o mai lava, ia ona o le request lea na tuu mai, a. Ia, e faafetai foi i le Alii, ia, e na te fesoasoaniina i tatou, a, ia, aua o le faamoemoe lava, ia, na tuu lava se i toe foi mai ia le faafeagaiga, ia, ua faaauau lea o lana polokalame, ia, lea ua molimanao mai le tatou aiga, pe mafai ona faaauau pea le polokalame. Amene. Ia, seia toe foi mai le auauna a le Atua, e faatalofa atu i lenei vaega o le uli. Ia, tina ia Galo, tina ia Naia, ia, aemaise foi, ia, o le susuga i le Alii Faatonu, susuga ia Albert White, ia, o Viia lo le o mafuta Atua. mai Praise the Melepone. Lord. Va mai lau loli, Pastor. Ia, mai moli, Pastor. Ia, ia, ia le Atua. Eva mai le susuga ia Albert. E leai ma se isi o tatou e maua le saasaa le susuga ia. Moni ma faamaoni. Ia, ia. O i la e sao i vau, iufu, lu, lu. Iufu, lu, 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 iufu. Talofa, le susuga i Kalauli, susuga i Aperamo, ma se foi faletua ia Taele. Ia, viia le Atua. Malo le soifua manuia, faatalofa atu ia Timothy, ia aemaise nisi o tatou aiga. O le ala ua experience ina le mea lea masani ona maua ai le toeaina so. O le vave o le alu i luga o le a. Sao. Ia, afai ua misi atu lau suafa, ia. Sauni mai le la alu atu tatou fesili muamua. Amen. Ia, Glory, e hallelujah. faatalofa atu tatou aiga i lenei vaega o le aso. Ai maino e mamao le ala, a. Ia, ia le Atua. O le tatou fesili muamua. O ai le igoa o le auauna a Aperamo? O ai le igoa o le auauna a Aperamo? Ia, musa mai ai ma. Ia. Na sautali. Ia. Milo, milo. Uma i Pastor, lea ua sau le tali a galo. Ia. Ia. O lo o faapea mai le tamaitai lea o galo Elisaia. Ia, na ua i ai tatou tali mai a galo o Elisaia. Ia, talofa atu Aperamo, ia, malo, malo. Ia, vaai le Vaai le la ma le vevela, ia talitonu na e tai Samoa, ia faamanuia le Atua. Tali mai le tuafine ia Naia, o Petaia le uso o le atinuu. E sa o le uso faapea. Ua leva ona oti. O le a tali a Naia? O Petaia. O Petaia. Se o le... Se o Naia e le o Naila. Ia. E a foi e, e pule au e pe te tali whaalua. A, a o tali ia. Ngā o whapea kua, e leai ma se kali o sa o kali ia e lua muamua mai. A, ia na ona whaata atu whapea. Na le whaalua la e kali mai, e kali mai loa la whaalua. Ua sese, ia ua kape lo maroroa. Faalogo fale fesili, o ai le igoa o le auauna a Aperamo? A, ia, tau mai la po o ai le igoa le, o le igoa a Aperamo a. Ae fia manao foi se kelu, po o se clue. E ke maua ai le kali, e mafai ona fesoasoani i ku polokalame ia oe, avatu clue. A, e maua ai lea o le kali sao. A, ia, a o le taimi lenei e avatu ai le clue, leaga o lea faatoa lua tagata ia ua kali mai. Se faatoa age clue. Ia, ia faatoa age, leaga lea e le i faataua mai le clue. Tali mai mua and boy, Elisar. Ah, O ai le ia, igoa, po o ai? Elisara. O ai? Mua and boy. Oh. Ia lea fai mai galo o le Tusi a Kenese 24 na e maua ai. Ah. Ia. Tau mai le igoa, faamolemole. E le o le tusi lea matou fai atu i ai, o le igoa, faamolemole. Ah. Ia, viia le Atua. Ia, o tali a galo na ua i ai na muamua mai, Isaia, a. Ia, masalo le tusi lena ua aumai Kenese 24. Ia, o tolu tali lea ua i i. Ah. Ia, e faasau pea. Pe fa loa tali sao. Super glue loa. Ah. Ia, super glue loa. Ioe. Kau ke le koe mei e se isi mea e fa loa tali sao i luga. Ia, sui ka fesili. Le vave foi ona Amen. faasolo le tatou Praise polokalame the nei. Lord. Toe lua le tatou tali. Ia. Ia na, Tentiti o Koronia. Ia. Rapi e. Rapi. Ia. O ai le igoa o le auauna a Aperamo? Ai le igoa o le auauna. Ia. Tolu tali le ua i. Kau le kali mai le ka kali. Ah. Masalo leaga o lea feagai le atunuu mo vaaiga o le uli. I. O la e. Toe lua le tatou tali. Ia ona tatou mei lea i le isi fesili. Yo. Sauia, sauia lau tali. Tali mai galo, tali mai na ia, tali mai a boy, o small boy boy. La e tamai ka makou e small boy. Mua and boy. Mua. Okay, ia le ia. Faatalofa atu ia Amosa Tusitala, Faasega Tuu, Mama Teia e Au, talofa, talofa, talofa lava. Ia, viia le Atua. Ia o ma magalo lea faapea mai o Genesis 15 fuaiupu e 2. Ia. Tatou sili muamua o ai le auauna a Aperamo. Faamolemole, tali mai le according i le fesili. Sau e ma lana tali o O le igoa. Elisaia le igoa o le auauna. Elisaia. Ia. O lea ua, o lea la ua uma le tali faalua a Galo, a. Ia. Galo, ua le toe i ai sou avanoa. Sorry sis. Ki galo alofa ia oe lou tuafine. Ia ua kolosi le laina. Ai ma inu e mamao le ala. Lea ua atoa le lima o tatou tali. Lea ua tali tatou sili o Eli Sara. Ia. Eli Sara. Tasi le tagata le sa le sa lana tali. Ia. Nga o ai? Moe and pua, ia ma le tamaitai o nā ia. Ia. O tali faafia la Ia nga la ia. tali faalua ma ua sao ai tatou. Ia, viia le Atua, ia ma se popo. Tali. Sao le tali na ia ma ma Amen boy a. Ia, viia le Atua. Ia. Ai ma inu e mamao le ala a. Amene. Pese mai ai lenei afiafi. Ia, viia le Atua. Ai sau ipu vai. Ai sau fasitalo. Ia. Ia. Lea ua tatou i ai i vaaiga o le uli, tatou sili lona lua. Amene. O ai le taitaiau a Saulo? O ai le taitaiau a Saulo? Ia, O ai le taitaiau a Saulo? Ia. Yo. Ka malosi mai. Taimi nei ua ua tau ai luga kali a pastor. O tagata fai le toaga e fai kau afioga i le afioga paia a le Atua. A. Na ga luatu a fesili. Sau. A. Ala vaku pe le faatoa tau fai kau tusi paia a le aoga sa i. A. Ka le tatou vasega a. Ia viia le Atua. Timothy Vaipapa Taaseu Afineru, Naia o Semi, Galo, ia aua le faaauau. Mainu Sauipu Vaipaipa Tinaia Teia Au, Siva, Siiva Timoteo Apineru. Apineru. Tolu tatou tali lea ua i ai. Amen. Ko e lua ang tatou tali, a. Vave foi lea na tatou mei i le isi fesili lona tolu, a. Ae faamalulu atu i ai le isi faaauau, a. Galo and Semisi Sepeti o Apineru, Mua and Poe Abner, po o Apineru. Amen. Ma ua tali le tatou fesili, ua atoa ai ma tatou tali e lima, ona o le faasaoina o le tatou taimi, o Apineru. Ia, aemaise foufou e nisi o. O outou uma lava le na tali mai a Apineru, ia ua sao le tou tali. Ia viia le Atua. Ia toe faalogo lelei, o lea o le a alu atu tau fesili lona tolu. Amen. Le tamaitiiti o Faith Walesi. We are not be defeated. We are not be defeated. Ah, tātou te lē toe whaiaina. Tātou te lē toe whaiaina ona o le toto o Iesu Keriso. Viia le Atua. Yo. Sili lona tolu. Praise the Lord. Sili lona tolu, o ai le auauna lea? O ai le auauna lea? Ia, sau tatou tali. Lima loa tali i luga, tau atu loa ma le tatou tali. Ah, e fua i le tatou taimi e faasaoina le tatou taimi. Aua ne i o tatou kulikuli pea po o ai e sao. Ah, ae a vave lava lau, lau tali mai. Ah, o igoa uma i luga i le taimi lea o le a matou avatu ai le tali. A oo atu ai ua 67 tagata lea ua i luga tali. Ia matou te avatua, tau atu loa lea ma le tali. Ah, faasaoina le tatou taimi. Ia viia le Atua i lenei itula o le aso. Praise the Lord. Hallelujah. O ai le auauna a lea? Fesili lona tolu. Yo. Ai ma inu e mamao le ala. Se Ieremia o lo o faapea mai o Mose. Amen. Taua o lo tatou tauina o le taua e faaleagaga. Faalogo faalelei le fesili, faamolemole. A, a e malamalama i le fesili, e faigofie ona e maua le tali. A, se i toe sautasi lava le fesili, Pastor, faamolemole. O ai le auauna a Lea? Ia. O le a tau avatu le, le, le glue i le vai mea lea. A. Ia. O le, o le, o le a? O le fafine. A, a o lea e tali mai le tagata lea fai mai o le, o le auauna a lea o Mose. A, ae tilotilo la i ai, pei e le make sense foi lele. Silasila ma le ulu. A. Ia, le mea lea e faamatala mai e le Tusi Paia. A, foi lele a faapea o le, o le, o le fafine, a, ia o lana auauna le isi fafine, a o le ata, a o le mea lea pei o lea ua tau avatu faapea se clue foi lele. O, o lea o le fafine, a o lea fai mai tali e le tagata lea na muamua mai fai mai o Mose. O lona uiga, e sese le tali lea, toe tilotilo faalelei, silasila faalelei i lau Tusi Paia, po o ai ia le auauna lea. O lea o le tina, lea ua avatu le clue, faafaigofie ina maua mai lau tali. Fesoasoani atu ia te oe, ia ma le agaga faaaloalo. A. Ia. E sa le Tusi Paia le mea lea o le auauna, a, tamaloa a le fafine, a. Tali mai faiva o Pila, Ana Kolio Selepa, Galo and Semisi Sepeti o Silipa, Mua and Poe Oswald, Taase Ieremia o Pila, Timothy Selepa, Taase o Pila, Timothy Selepa. Ia, ma ua sau faasolo atoa. Pastor, ko e vaai tasi atu lava le tali a si ou toafine lea o Galo. Po o le a le sao o le igoa na tusia mai te fua ika mai faapea faaauau. Lua tali ua i ai e tai tutusa o Selepa ma Silipa. Ah. Le o le tali a Galo lea. Galo o Ia, Silipa. Silipa. O Silipa. Oh. Ia o le tamaloa faleula le tama. Ia lea ua toe tali mai Galo, Ia. ma o lana tali mulimuli, Ia. o Selepa le fafine siumu. Oh. Ia na la. Na ia o Selepa. Ia, viia le Atua. Nga ua amata ona tau malamalama mai le tatou aoga sa. Aleluia. E O lua au tatou tali. sili, o ai le auauna a Ia. lea? Ia. Sau loa le tali nga ua ova ma le fitu tagata nga ua Ia. Ah. O Selepa le fafine siumu lele faatau meamaka i le maketi. E le mai ni mea maka le fine whakauanga o nga luau. Nei a Selepa. Ia, na. Tei ai au, e au tali me o pila. Ma ua tali le tatou sili o Selepa. Kenese. Ave sau patipati ia i le tua. Ia le tua. Mai ia le faapea mai o Kenese 30 fuaiupu 9 o lo o maua ai le tali o le fesili Selepa. Ia, manaia. Yo. Ia, viia le Atua. Ah. Le tamaitai o Rachel. Fau le vaa. Ia. Yo. Yo, no le tali, malo mo le sai. Ai ma fau le vaa e mau ai le tali. Ai ka kare ka pō mai o makuli pi sa ka sa pe a. Ka ka pe a ka pō. Ia, koe la la. O ka pō kuli pa ese pe. I ngā fua kuli e ringi pe. Ia, ngā. Paari mai fua kuli e ringi pe. Aleluia, fesili lona fa. O fea na tanu ai e Tavita le ulu o Koliata? Ia, O fea na tanu ai e Tavita le ulu o Koliata? Manuia lau tali. Ia. Sau loa, sau ia. Ana kolio, sau loa. Ai me po ia le, sau loa lau tali. Galo, galo, hai se o kofine o galo. Aua le fai mai alu luga kuko ma le tuai. Tatou sili lona fa, o fea na tanu ai e Tavita le ulu o Koliata? Ia. Tali mai Terise mai fea o Pila, ia, masalo tatou sili lona tolu nau mae'a atu. Ia, ia. Lea ua tatou i ai sili lona fa, o fea na tanu ai e Tavita le ulu o Koliata? Fea na tanu ai e Tavita le au Koliata? Mai pele o Samaria, Eperona, ah, loa o o uanga lea sa i ai ia Tavita, ah, ko Sikeleka, ah. Ana Kolio Isa Ierusalema. Ia, lea ua tali mai ia ana Kolio, ia o Ierusalema. Tali muamua lea lea ua i ai, o Ierusalema. Tali mai ia oe i le mea na e te silafia, ma le mea nāna e faitau ai ma e study ai. Ah. Naomi Mauga Vaea. Oh, oh, oh. Galo and se Mrs. Epeti o le fanua o le Ulupo'o. O ngā ka mo koria ka ko ai. Timothy Vaipapa, Ierusalema. Ia ka mo koria ka ko ai. Toe tali mai le tinā ia Naomi, mauga o le Ulupo'o. Oh, ia, oh, ia. Mama teia e au o tuafale o Nasareta. Oh, ia, oh, ia. Makaia kali. A tau loa le mea lea tau o le mauga o le Ulupo'o i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o i ina lea na faasatolo ai Iesu. A, o le sao lea. Pe afai o le mauga o le ulupo, aua kou te ula mai le ulupo, leaga le ulupo nei e sau mai o. Tali mai na ia o le aai o Ierusalema, Ia. Se o Tamaseko. Ia. Vaai le manaia. Ah, manaia foi le felagulagua'i o finagalo o le aoga sa. Ah, o le tatou vasega. Ah. Lava mai le onosai i le tatou atunuu. Ia. Lava mai le onosai i le tatou Ia. atunuu. Aua le fai mea ita. Ia. Le upu o lenei aso faamamafaina faapea. Aua. Ia, aua. Aua. Stop it. Stop it. Yo. Sili lona fa, o fea na tanu ai e Tavita le ulu o Koriata? Nei kali mai a sisi a Heperona. Le matua i ngā renga ngofo i Tavita. Ah. Naomi o loo faapea mai o le mauga o Kolokota. Oh. Ma e kali ia. Ma e kali. I ia le tua. Tātou e alu atu, tātou tali le ua i ai luga o le laina. Haleluia. Galo and Semisi Sepeti o le fanua o le ulupoo. Naomi, mauga o le ulupoo. Naia o le aai Ierusalema. Ia, Naomi toe tali mai, mauga o Korekota. Mua and Poe, Kerbet, Henot. Ah. Haleluia, ia lena. Toe lua le tatou tali, ona alu atu lea o le tali o le tatou fesili. Haleluia. Praise the Lord. Tele tali ua sa. Ah. E toe lua nai tali e faatali ai ia ia tau atu loa le tatou tali sao. Ah. Tagata lea o teia au pei e foliga mai e fai sana pamoa. Ah. I. Sao ah. O le tali lea lea mai tolu mo pamoa lo uiga pe fai sana pamoa. Ia. O le a sau silasila ai? Ni moa Samoa po ni moa Niu Sila? Ano ko ko pingi afakasi moa koi. Ah, vai se se mana. Tina ia te ia au a. Ia. Te reise mai fea Ierusalema. Ierusalema. Toe tasi se tatou tali alu atu ma le tali o tatou fesili. Malo le tali. Ia, viia le Atua. No le tauata, no le faatoatoa. Yo. Ia, a faapea o nai te luga o le ala galo, e faimalie lou sa. Ia. I te oo lava i le fale ma e taunuu filemu o la e fai atu tatou polokalame. Ia, ai te ua e ago i lau telefogi ia le afaina ai lou sa sis. Faaloa le lemu. La e faatali mai le toeaina i na le faia se meaai, a la e faatali mai. I te ulufale kuro ae fai mai loa kala koinga. Aua. Aua, e le o le taimi Ia, tali tali mai Timofi o Ierusalema ma ua tali le tatou fesili o Ierusalema. Ierusalema. Ia. Sa o Ierusalema, a. Manatua le taimi lea na, na sau ai a Tavita ma le ulu o Koriata i Ierusalema. Le fa sau mai Ierusalema. Le taimi lea na foi mai le taua. Le na uso e fafine le pele, le pese. Ia. Fekaliai pese ia fafine. O Ierusalema la, ma sau e ma, ma Tavita le ulu o Koriata. A, ia o le mea foi lea tali mai tagata foi le faapea O le sau le isi fesili lea toeaina. Le mea ma o le pasi ua mai po o le a le pese. Le pese? Pasi, mai po o le a le pese lea na uso e fili Ierusalema. Ia o le pese masani ia lea i koga o le Afioga Paia a le Atua fai mai ua fasia e Saulo le afe, a o Tavita e 10,000. Ia o upu na o le pese, ae ou te le iloa le faki. A, ma le agaga faaaloalo, lea ua tali atu i le fesili lena. E afe na fasia e Saulo, ae 10,000 Tavita. I le taimi lea na sau ai Tavita ma uu mai le ulu o Koliata, ia ae toe fesili lava Saulo, o se atalii ea o ai le tama na se? O se atalii o ai? I le taimi tonu lava lea na sau ai mai le ulu, mai Ierusalema. A, ia, viia le Atua. Malo le tali. Ai ma inu e mamao le ala. Savali mo Iesu. Glory, hallelujah. Tatou sili lona lima. O ai le failauga taufaalata a Tavita? Faafofoga. O ai le failauga tau faalata a Tavita, manuia le tali. Ia, manuia lau tali. Ah. Tali mai lava oe le mea na e te silafia faamolemole e tatou vasega. Ah. Aua te taumafai foi lele ke kali mai kua o le isi tagata e ke sese ai ma oe. Ah. Le iloa po o le tali na e te mafaufau o le tali na e sao. Ah, a lea la faaseseina oe i lau vaai i le tali a le isi tagata lea ua muamua mai. Ia na o se fesoasoani atu faapena. Talofa atu le E manaia tupu ai ni manatu. Ah. Faatonu te tulaga le aso. Ia. Manuia i lau Afioga i le Faletua Sawa. Ia, viia le Atua. Hi baby. Lau Faletua. Sara, malo tapuai. Viia le Atua nei itula o le aso. Yo, savali mo Iesu. Ia. Manuia le faatonu. Tama le pe ngā lipu wai a tole ko ko malolosi o lima ko inga siva tole. Ko ia ngi ngai moa mai pa moa le te mai. I. Ia, uma. A pe ni mo Samoa mai. Pe ni mo. Tali mai na ia o Semi. Ia ua tasi tatou tali lea ua i luga. Ah. Malo Sipa. Ia Sipa. Lua tali. Ana ko Lio Aitofele. Ia Aitofele. Amen. Toe Manaia. faafofoga lelei tatou sili lona lima. O ai le failauga tau faalata a Tavita? Ia. Manatua e lua loa au kali foi lea, uma loa lou avanoa. E le mafai ona e kali faatolu mai. Ah, a e kali faatolu mai e sao. Ia e le maua sau koga. Ah, e faa e kisi lau lau kali ga e le ofisa. Tali mai Naomi, o si ou tama o Sipa. Wow. E si au tama po si au tama Sipa. Siva mo Iesu. Koe faasao ai po o le tama po o le tama. Tama po o le tama. Ai mainu e mamao le ala. Au ma le Albert. Moa Aitofele. Muan Poe Sipa. Ia. Malo le tali, toe tolu ni tatou tali. Malo se tali. Malo ma au. Aua ke kopi fua le tali a le isi tagata. Ia ke ua sese ai oe. Aumai lava lau oe tali i le mea na e te silafia. Ia ke ua e sese i lau tilotilo i le tali a le isi tagata lea ua. Muan Poe Ah. Sipa. Viia le Atua. Naomi Tosivi Michael Jackson. Moia. Ea, ea. Tole. Faapea foi kai kai le o Michael Jackson ea. Te raise mai fea o Sipa. Faapea foi kai kai le e o ia Michael Jackson ia so ia. O le vave ni ngā Michael Jackson. Tole. Kai ni le me ka kusi. Pai fa ke usiano me ka ko mea. Pai kia o so ko mo TV e. Toe tasi se tatou tali. Akare o. Akare o Naomi o makua ula. Naka pe sa o Michael Jackson ia so ia. I wari e kau, le kia hau koe le fiu ia o kou soli. E lei la fiu ngā ngā ika e le sau a au kei karo o mauro kolo ko TV su e kākare. Malo, malo le. Malo tali. Ia, malo, malo, malo. Ia le tua. Ua tali le tatou fesili o Aitofele. Ia. Ele, ai patati matali. Ia le tua. Ai mainu e mamao le ala, sa le kopi. Sa le kopi. Faatalofa atu i tinā ia Naomi lenei vaega o le aso, malo le onosai ia te oe tinā, malo le faafiafia. Haleluia. Ia le Atua. Praise the Lord. Tatou fesili lona ono. Ia, sauia. O ai le tinā le tamaitiiti sa le aula o Poasa? O ai le tinā o Poasa? Na o Poasa. Io, ai mainu e mamao le ala. Ia le Atua. Sau lau tali. Siva Timoteo Sipa, salo leu fasiafu. Ia. Mao o le gake mai o Raava. Talofa Ridgeway. Ia, o le alo lea o le susuga i le faafeagaiga ia Fiu, o lo o mafuta mai Hawaii. Ia le Atua. Sao au. Aloha, talofa, utoi, tali mai tina ia Naomi o Raava. Tatou o e talai Keriso, ma le aufaipese. Ana Morio Raava. Mai Salelesi. Wow. Praise the Lord. Laia Raava, lou sister-in-law. Feiva Tamara Raava. Talofa Taupau o Raava. Muan Poe Rahab. Yo. Ua ko la manga ia pe kau kali mai ia Raava, ua ko pe foliga aiga mai ia Raava. Au. Aiga mai ia. Gafo mai ia Raava. Sa kupunga mai ia Raava. Yo. Naomi o lou uso Raava. Galo Raava. Muan Poe Raava. Eli Mekuri Raava. Kasi langa kasa no Raava. Suluva Timoteo Raava. O lou tuafine le o Galo. Masele Sanele Waa Raava. Galo ma Naomi toeitiiti lava faasala olua. Ia. Toeitiiti pe aku olua i. Ia faasala olua. Ia. Ua le usisitai tele. Ua kau amio faa-Raava mai. Ia. Le kiosko ingo. Le kiosko ingo fiu ia o sole. Ai ua mapu ia faifeau nei aso sole. Ua kau faa-Raava mai lua amio. Alo leva. Ia. Ai mainu e mamao le ala. Ia, viia le Atua. Mainu e mamao le ala. Toe lua tatou tali, ona avatu loa lea ma tali o le tatou fesili. Ia, viia le Atua. Yo. Sole, nga ko ngā moa le mea lea oso ai ia. Sole, pe ko ngā moa raka le alii o nei alii. Magaia la moa ia pengi moa kukuila. Pengi moa kafunga. Pengi moa kavaalu moa ia. Ke ngā moa ia ka ka alpa lia ngā moa ia. Kamai a le ka korese. Yo, kai au tau. Ala. Sau ipuvai, sau faguvai, sau fasitalo. Ia. Mainu e mamao le ala. Ia. E sau ai. Vai. Yo. O le mau se agaga i lenei aso, tao i ai le lelei o le Atua. Yo. Ka ko le sisiva le siva mai sole le aoga sa sole. Ola, ola sole. Ko la kanga kama a, moia. Te vai le si lele sole. Yo. Sole. Faatalofa atu i le susuga ia Fiu, o lo o i ai o ia i le motu tele i Salafai ona o fuafuaga faaleaiga. Ia, viia le Atua. Malo te. Pasa. Manuia le Atua ia te oe tagata o le Atua. Amuia, amuia oe le ua e ua e malōlō i faiga vasega i le aso nei. Te vaai ai. O ka ma le tioa. Ua matua faalogo kakā o le vasega nei sole. Ua tali le tatou fesili o Raava. Ave sa fatufatu lea i le Atua. Haleluia. Kele o tagata ia na sao mai le kali. Ah, kau la longa pe e kau i ai kama ia. Ah. Ia, ia, na, o fine sa le aula, ae fai a vai, vai loa Faleata. Tatou sili lona fitu. Faafofoga lelei. Ia. O le a le uiga o le igoa o Levi? O le a le uiga o le igoa o Levi manuia lau tali? Ia, viia le Atua. Sa kopi. Sa ili a oe ia. Aua te vaai fua le kali a le isi tagata lea i luma atu o oe. Ia i te ua faaseseina ai oe. Ia e kali mai ua e mautinoa e sao lau kali, ona e iloa lea, e tutusa la lua kali ma le tagata lea i luma atu o oe. Ae saili lava oe mai lau tali sao, aua le faaseseina oe i le kali a le isi tagata, ia ma na e tago lea kopi, ae te le o malamalama po o fea mea e maua mai ai le kali. Pei o le aoga lena. Ka o fesoasoani atu i le tapuasega i lenei itula o le aso. Ia manuia lau sailiga, manuia lau kali i lenei itula o le aso ma le agaga faaaloalo. Praise the Lord. I fea? A, aso ala ia, au ke le i ola. O Raava Samoa la lena. O Raava nga mai ia nga mua. Vaitaimi o ai? Vaitaimi o Atamu. Praise the Lord. Lea ua sau tatou tali muamua, Mua and Poe United. Te race mai fea o Sosoo, Ridgeway, Levi po Tuufaatasia, Galo Semiti Sepeti United, Tutū Faatasi, Mua and Poe United. Naomi o Latoto ma lana tane. Toe tali mai le tuafine ia Faamao, join or come together. Taga le faapalagi, o alu so se mea. Faiva Tamara Tuufaatasi, Naomi. Ia, aua te popole, Ana Kolio sosoo faatasi. No. Aua le kopi. Soo faatasi. No. Aua le kopi. A e le kopi. A ua uma loa lau tali ona e siva mai lea. Ioe. Manuia lea o lau study i aso uma, aso uma, aso uma. Yep. Aua a e kopi e sao lau tali. A e le malamalama po o fea mai lau tali. O la, o le, o le fautuaga i le polokalame, a, e leai se aoga. O le mea lea e tau momoli atu i i le mea lea, a, ia e malamalama. Hallelujah. Po o fea mea mai lau tali. Ia e malamalama. A. Fai mai galo, fai mai o ava o lau ex. Ia ia. Ex le apostol. O oi ngā talia mai faapena. O galo. Sis. Koe koe ngofo a me koe fasioki lau kuagage a. Te ofo. Koe titi uma aku lou ola i lou alofa ia oe a o Toe lua tatou tali, ona alu atu loa lea tali o tatou sili. Ia, tali mai tina ia Naomi, Tuasivi Toleafoa, sosoo lou loto ma outou. Galo, soo faatasi pei o le Mai a koukou, mai a koukou. Siamese twins, ah. Ua tali tatou sili o le fesootai, ah. Sao uma tatou tali lea na aumai luga. O le uiga o le igoa o Levi o le fesootai, ah. O le mea lea, Praise the Lord. o lea fai mai koga le afioga paia a le Atua, o le ua fesootai nei o ma o maloto. Ah, le uiga lena o le igoa o Levi. Fesootai ia, ia, ia loko o Iakopo, ia ma le teine lea. Ah, e mea le sa popo, vai e manaia o pamalamalama. Ia na e ola le ma e soifua i lenei foi soifuaga. Ah, ala ua iloa le uiga. E o faatasi lava le tali lea po o le tali foi fesili lea ma le tulaga lea i le tatou aso lenei. Ia. I lo outou maimoa mai ma le matou galulue atu, fesootai o tatou loto. Amen. Fesootai o tatou loto, ia, finagalo ma o matou loto foi. Maua ai lo tatou ata ma lo tatou fiafia, tatou te sailiili i le Atua. Ah. Whanau mai loa lea o Tama Levi, ia. Tama Levi, ah. Ia ma se poupou e sauni mai le isi tini. Ma sau amene, ai ma inu e mamao le ala. Ia. Praise the Lord. Tatou sili lona valu. Oh. Oh. Praise the Lord. Ua ku le pasi pe pe le inka ofi e ia. Whāroa le mu, whārongo ko le pasi pe le inka ofi. Ah, ko whāroa le mu. Praise the Lord. Tatou sili lona valu. Ia. O ai le whanau a Iosefa? O ai le whanau a Iosefa? Manuia lau tali. Manuia lau tali. Ma le tali a galo. O le upu lea ina ua whanau nei, ua fesootai nei o ma loto ma lau taga. Ia. That's right. Sao lea oe sisi. A ia le upu a. Whamagaia. Fesootai lou loto ma lau taga. Whaingoa i sau tama pe a e finagalo i ai. Ah. Ia, fesootai loto. Ia, ia le. Ia le. Amen. Si ingoa magaia ia le tonu le fia makai a le Atua. Ai aua aua nge e whaingoa sau kamakama ia ngā palu mo mole. Ah. Na Ai e fesootai a lou loto ma lau taga. E kange, whawhakange, whawhakange. Ia. Aua le mea ia fesootai lou loto ma lau taga. Ia. Lea ua sau tatou tali Timothy, Efaraima ma Manase. Naia, Manase ma Efaraima. Ma Ridgeway, Efaraima ma Manase. Naomi, Manase ma Efaraima. Galo, Manase ma Efaraima. Mua and Poe, Manase ma Efaraima. Anakolio, Manase ma Efaraima, ua tali le tatou fesili. Elenoa, Efaraima ma Manase. Ua, ua tali fesili? Tali fesili. O ai? Efaraima ma Manase. Ia me le isi poupou. Malo le tali. Manatua la e matua Manase e aliki e Efaraima. A. Tama ia lea na avatu e faamanuia ai le toeaina. A. Ia e avatu faaekisi e faapea lima o toeaina i luga o tama ia. A. Tusa la lea na pau le faamanuiaga i luga o Efaraima. A. A o le lima agavale lea, a, lea ua alu i luga o le ulu o ai? O Manase. O Manase, o le tupu le, tasi lea tupu pito sili na leaga o Isaraelu. Na tupuga mai le tele o tagata leaga. A, tupuga mai la le tagata lea o Manase. Ia, a o Efaraima. Ia, o Efaraima lea na tupuga mai le tupu muamua lava o Isaraelu. Ai lalo i le tribe lea o Peniamina. A, lea sa i o i pea foi. Pea foi le igoa o le mea lea sa i ai. A, i Efaraima. A, Efaraima. A. Ia, o lena, tali na le tatou fesili. A. Amen. Sina background lea tau faaopoopo atu ai. Ana ua, afai o lea na tali mai ia Manase ma Efaraima, o le tali sao na. A lea tau avatu sina background foi lele. Ia magai foi tau faamakatakala i se tuai le. A. Ia, le mafuaaga o le suafa, ia ma le mea na end up i ai le aualii, ia ma le agaga faaaloalo, Pas. Amen. Hallelujah. Ai ma inu e mamao le ala. Ia. Sau i Puvai. Ia. Sau fasi falaoa. Ia. Ia, lenei vaega o le aoauli aua lau tausiga, tatou fesili lona iva. O ai le auauna a Apo? O ai le auauna a Apo? Io, manuia lau tali. Vaai e le o Ioapo, ke ua sese, e le o Ioapo. O a Apo. A. Ia, la avatu sina tamai mea lea e tau maua se tulu o lau tali. O a Apo, o le tupu. A. O le tupu o Isaraelu. A. Ia, kasi lea tupu leaga. A. Ia na ua e silafia ia le ia le tala i le, i le soifuaga o le tupu lea o Apo, a, ia, aua le faaigoa ai sou atalii ia Apo e le o se igoa lelei, a, e oo foi i lona faletua, a, o Iesepela, aua ne i faaigoa ai se afafine o se isi, a, ia po o sou granddaughter, e le o ni igoa lelei igoa ia i totonu o le Afioga Paia a le Atua. A, ia, a lea fai mai le fesili, ia po o ai la le auauna a le tupu lea o Apo? Ia, saili mai lau tali, aua ke kopi. Tali mai galo o Petaia. Ia, Naomi Napota. Manaia tali. Galo o Petaia le uso Pastor Fiu. Yes. Wow. Ana Kolio o Petaia. Le tamaititi o Faith Walesi. Wow. O Maia Somae. Yo. Eni Mekuri o Petaia, Terese Napota. Yo. Ia, ua avatu se isi fesoasoani lea. A, ua avatu le isi tamai glue laitiiti lea e fesoasoani i tagata, i tagata lea ua tali mai. E sese. A o le avanoa lea la toe avatua faapea, atonu e sao mai lau tali. A, o, o Napota, e le o se auauna a Apo. A, ia na ona faapena atu. A, o Napota, o le tagata lea lea na, lea na leaga ai Apo. Lea nofo o Apo ma lona toalua fasioti le tagata lea, ona o le manao i lona fanua. Ia lea ua avatu le clue lea, o lona uiga e le o sao le tali lea na e tali muamua mai Napota. Ia a lea ua toe avatu le avanoa e tasi ia te oe. Mai lau tali, ma le agaga faaaloalo. Praise the Lord. Tali mai Masele Sanele Auvaa o Petaia, Naia o Petaia le uncle Pastor Fiu. Wow. Mai le tina Naomi e fai ni tou prize faamolemole. Ai ma inu e mamao le ala. Ia faamalulu atu se i sau Fiu. Toe lua le tatou tali. Faamalosi mai, faamalosi mai. Aleluia, toe lua ni tatou tali, o ai le auauna a Apo. Tatou vasega. Siva mo le Atua. Ia. Nei vaega o le aoauli. Naomi Navota. Ke le iloa po ua maua e Naomi ia le Susuga ia Oscar Masoe. E le o Napota, o Napota o le tagata lea lea na leaga i ai ia Apo, a. E le o se auauna la a Apo. Na uka tua koe maua ai le avanoa e tasi koe, aua e mua avanoa o le tagata e tali mai ai. A. Ia na ua maua lena avanoa manaia. Vaavaai lau tali. Toeitiiti lava expire taimi ia. Close down foi le ia tatou Ia, tali toe sili. atu tatou sili, o ai le auauna a Apo? O ai le auauna a Apo? Ia, lea ua toe sili mai ai le tatou aiga, faamanuia lau tali. Ia, ia le Atua. Lea ua uma ona avatu le flu. Faafaigofie mo lau tali. Leaga e tele tagata ia e sese mai i mea Napota. O Napota, e le o se auauna a Apo. O Napota o le tagata lea lea na fasiotia e Apo ma Iesepele. Iesepela. Ia, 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 ia. A, A, P, O. Samoa faigofie. E lua A. Ma le P for Peter. Ma le O for October. Ah. Yeah, October. Ua tali le tatou fesili o Opetaia. Ia, ua vaai la i. Aleluia. O se popo. Leaga lea na tuu le avanoa e, a. Amen. Isi avanoa ia maua mai tali a. Ia ka vasega. Ai mai inu e mamao le ala. Ia, viia le Atua. Pese mai ai le atalii a Oscar Masoe, yes. E te mafaia mea uma ia Iesu. Ia, e sau ai. Tatou sili lona 10, lea ua i ai i luga o le laina. O ai le soo muamua o Iesu i le tala a le Evangelia Ioane? O ai le soo muamua o Iesu i le Evangelia o Ioane? Manuia lau tali. Amen. Ai ma inu e mamao le ala. Toe faatalofa atu ai le tatou aiga i lenei vaega o le auli. Ia, viia le Atua. Manuia lau tali. Aua le kopi. Vaai ala ua e tali. Ne i te i ua e sese le tali a le isi tagata le muamua atu i luma o oe. A. Te ua e tali mai ia Simi a le iloa Sefo tali sao. Ngai lou mafaufau. A. Ia aua te vaai fua i le tali a le isi tagata e faaseseina ai oe. A. Fai pea lau ua se tali. Taupau Peteru. Masele Sanele Auvaa Peteru. Na lou supe ai le Evangelia Ioane, maua ai lau tali. Ngau Anterea. Anterea, Terea. Manaia, manaia foi a foi le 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 eseese mai e tali. Ae faatoa iloa le tali sao i taimi mulimuli, a. Na o le manaia lea. Ia e aoaoina ai tatou uma, aua e mafai foi ona ou tali atu au ia sese ia lau tali. Le lou mafaufau. Ae te ua sau le isi tagata aumai le tali sao. Ia na ou aoaoina ai foi lea o au ia o se mea mai le mea faapena. A, nai lo le mea lea e te taumafai ai ia sao au tali uma, a o isi tali, o tali lea ke kopi mai le mafaufau o le isi tagata. Ke le iloa po o fea mea e oso mai ai le tali lea. A lea la e tago kopi mai lalo. A. Galo Aniterea. Ana Kolio Aniterea o Andrew. Elenoa Peteru. Lucia Pouoa Opetaia. Masalo o le tali lea o tatou fesili lona iva lea ua mavae atu. Lea ua tatou i ai, o ai le soo muamua o Iesu i le Evangelia a Ioane? Elenoa Peteru. Na ia o Ioane lava. Na ia o Ioane lava. Toe lua i tatou tali, tali lea o tatou fesili. Naomi o le siva faasoasoa. Yes. O le faafiafia, po o tele alii na faafiafia alii. O tatou siitia le suafa o le Atua, o le suafa mamalu. Oia, oia. Io lai. A vai so le a vai foi lai, vai foi lai ku vai a ua o tua le patua. Se o la foi le siva foi sa e mai Samoa i aso. Ai, mo le So le ka fio lai. Ke pe ku o la ku vai a o le papatua la ua pa i la le palapala. I. Ai pe ni ulo ngi onga ri ulo ka ka. Masele Sanele Auvaa o Ioane le Baptiso. Malo, malo le tali, malo foi. Malo tali, malo Nai sosoe. le tina ia Naomi so ia le pisa. Ai ma inu e mamao le ala. Ia. Siitia le suafa o le Atua. Aleluia. Ai la le osi wa faalii ma le matua ia o. Aua ke fai me fai. Aua, aua ke fai me fai. Upu faamamafaina o lenei aso aua. Fai mai le isi faamanatu masani a tamai afio tele o tatou polokalame, vaai ou fualaau po ua inu au fualaau. Iu muamua au fualaau, fai mai lea o lau kali. Ia, ia, yes, yes, ana molio, ia o lo o tuatuagia tamai afio. Aua e te mokole, aua e te atugalu, o la e alu fiu, ai ai tu i le uso fiu. Sa wai. Ia, so tasi se tatou tali, tali loa lea o tatou sili. Yes, lift his holy name. Ia mango le tene ko le pue la ka lea. Ha? Ke iloa ai la au. Ah. Ai ma inu e mamao le ala. Talofa Mita Tuivasa. Richie Taa. Talofa, talofa atu nei vaega le aso. 19 Kome. Praise the Lord. Talofa, talofa lava. Ia le Atua. Ua tali le tatou fesili o Ioane ma Aniterea. Praise the Lord. Ioane ma Aniterea. Ia. O tama ia o le whanau a Sepetaio. Ah, Amen. whanau tama lea Sepetaio. O le tiga o le aualii ia o Salome le igoa o le tina o le aualii. Ah, ae taoga e faitau le afioga paia a le Atua e, ae le toaga se tali. E te le maua le igoa o le tina o tama ia. A o le igoa o le tina o le aualii ia, po o le ava Sepetaio, o Salome. A, le fafine e le na sau foi ia Iesu fai i ai. A, ko e le pe mafai ona nofo lana fanau a le isi i le isi itu ma le isi itu. A, tama ia e toalua, pei e tusa ma le fesili lea. Ia a o, a o la tama, ia ko inga ngo ia Sepekaio, mai o ia makou i Vailoa Faleata. Ka Salome mai Siusefe. Ia kala aku aku le kiki aku ai la. Mea kau kafa i ngā. Praise the Lord. Ai ma inu e mamao le ala. Toe faatalofa atu ai tatou aiga i lenei vaega o le aso. Talofa, talofa, talofa lava. Lea viia le Atua. Tatou fesili lona 11. O ai le tamaloa Iepuse na faatau e Tavita lona fanua? O ai le tamaloa Iepuse na faatau e Tavita lona fanua? Manuia lau tali. Ia, viia le Atua. Ai ma inu e mamao le ala. Ai lau tali. Susuga ia Albert White. E faatonu o le tatou vai faatafe. Afai o se tagata faitau Tusi Paia, ia ua iloa le tali i taimi nei. Ah. Pe afai e toaga e faitau i le Afioga Paia a le Atua. Ah. E ona iloa le tali, alo, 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 fesili le masani foi ana o faafesili ai ia. Galo Ia whakatau fiu. mai Arana. Ia, ia le Atua. Kasi ka kali le usa. Te mai foi galo o Salome na whapuipui e le apostolo i Faso. Ia, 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 mea le le fiafia ai lou tuafafine ia. Tiki a faasala oe lalo. Ke ofo, taku o lou alofa i lou tuafafine lea, ae o ke taku se le se la ika ia. O, o tali, o foi le saili. Ua le fai a maaka i le fai ia. Aka ka uma aso. Fai a lai la tele e ala ua masala ia. Te ua mua na e soi soi mai tatou polokalame ia e ngalo ia oe i ma luma. E te maota ma lou lau, te e soi soi mai, a ngalo na amu lai ola. Ia, a la ni a. Ua la ua punga saka. Isi me tau sami ia stoina ma sika tutua. Tali ma, toe tali mai ngalo o Aruna. Ana ko lio Arauna po o Aruna. O Arafa a. Taupau o Aruna. Manuia lau tali. Viia le Atua. Yo. Running in the light of his fire. And if he say he will deny himself, I say, Lord God, here I am. Walking in the strength of his joy. Running in the light of his fire. And if he say he will deny himself, I say, Lord God, here I am. Haleluia, toe tali mai le faletua ia Ana Kolio o Aluma. Ah. Richie Taa, Ana Kolio. Aluma. Alunga i nanu se ia malo alunga. Naia o Aruna. Toe tasi se tatou tali. Malo taufesili. Ka koe langa le vasega sole faalogo kalu. Le kios ko io fiu soli. No, no, no. We went to see Jesus lifted high, up and other flies across this land. Talofa atu lau susuga Peter Tuivasa. Truth and know He is the Langa le isi funga i mahie le isi funga. Ah. We went to see Ko Jesus fai te au ah. lifted high, up Yo ko and faalogo i, yo ko faalogo i si funga o Jimmy Fellow Swaggart. men might see the Ah, truth ele and kalaka know ia. Ah. He is the way to Ai o le au lelei o le faifeau. O le au lelei o le siufofoga. Ia, ko We ia. wanna see, Fa malo. we wanna see Jesus lifted high. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus Koe faalogo ia, lifted si aso ia le ae mea sini ia. I. Ia. Ai mainu e mamao le ala. Mainu e mamao le ala. Mita Tuivasa, watching from work, faamanuia le Atua. Malo, malo, faafetai le mafuta mai. Viia le Atua. Cindy foi lele i lalo vaea po o se to. Cindy lopa po Cindy foi lele po ko ngai lalo vaea. Cindy ma, Cindy a Cindy. Ai ai se mea ke kau susu e po le Cindy a Cindy. Fasala oe. O Cindy e ke fakusa. Ua tali le tatou fesili o Aruna le tamaloa Iepuse na faatau e Tavita lona fanua. Ia. Ona o lea ua amata ona omai ma tatou tali e le tatau ona sau i luma. Aleluia. Ai mainu e mamao le ala. Toa mai tai. Praise the Lord. Faakerisiano mai foi le tatou afiafi. Tatou Aua le. fesili lona 12. O ai le tiakono na lauga ae tauai i maa e le nuu? Ia. O le fesili lea i Aruna, a, pe avatu se tamai background lea. O le taimi a agasala ai Tavita ia ua nofo ma faitau le nuu. A, taimi a lea lea na fai mai ai le Atua ia Tavita, filifili oe i mea ia e tolu. A, po o le faamai, a, 7 aso, po o le tuuina atu o outou i lima, a, o Filisitia. E tolu la mea, e tolu mala, a. O le mea tonu lava lea leaga ai upu o Tavita e lelei ona ou pau atu i aao o le Atua ae leaga ona ou pau atu i lima o Filisitia. Ana Molio Setefano. O le tagata la lea e igoa ia Aruna, lea na faasino e le agelu e alu e alu e alu e fai fai le fatafaitaulaga, e taofi ai le faamai. A, ia lea la na alu sao lava la i ai ia ia Tavita i le mea lea foi le i le fanua le fasifanua lea e i faatau mai loa le tamaloa le igoa ia Aruna. O i ina la lea na faatu ai le fatafaitaulaga, na ala ai ona taofi e le Atua le faamai. A, Ia la e tilotilo atu o la e tu le agelu ma le pelu, o le taimi lena e 7 aso ae tele i o tagata pe 22,000 isa la e na feoti i le faamai lena. A o le taimi na fai e Tavita le taulaga i luga i le fasifanua lea o Aruna na ia ia taofi ai le faamai. Ia, pei o se tamai background lea o le Hallelujah. O le vaega lea e fesoasoani e aoga mo tatou uma. Amen. Anakolio Setefano Masele Sanele Auvaa Setefano Galo Setefano mai Vailoa Riti Setefano Terese Setefano 19 Kome Setefano Elenoa Setefano Naia my baby Setefano Galo Setefano le teine Titi Saalapu Taupau o Hon Setefano Anakolio yes ua tali ma tatou sili o Setefano. Ai mainu e mamao le ala le te maititi o Larissa Walesi. Ua lata, ua lata mai lava le aso o le Alii. Aleluia. Viia le Atua. Setefano. Ia, o Setefano. Na ogo i ai ia tiakono lea na tofi e le au aposetolo e tufatufa meaai. Na ua complain ia fafine e le ua le tufaga latou. Totofi loa la ia le au aposetolo le aualii ia e toaono. Lea i ai ma Setefano. O latou la ia le fai mai le Afioga Paia ia latou, o latou na matua faatumuina e le Agaga Paia. Ae vaai tagata ia e toaono, e i ai ma le tagata igoa ia Filipo. Ae manatua le tagata lea na faaoaoa ia ia tauaiga maa ia o Paulo. Alu malaga muamua sau a Paulo i nuu ese, malaga lona lua alu toe fai mai, ae te ua sau malaga lona tolu, sau i le mea tau o Kaisareia, ae sau ua fai fanau Filipo. Ke le iloa po o agi tala Filipo ma Paulo na fai i taimi nofo, taimi muamua faatoa feiloai ai. Alu vave. E leai e umi taimi, e fua le taimi lea na tau ai le tagata lea o Setefano i maa. Tau ai ia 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 Setefano i maa, e le i filifilia e Iesu Paulo e a, e alu sau alu e ave le tala lelei. A lea ua alu filifili, malaga muamua, malaga lona lua, malaga lona tolu. Ae foi mai, e sau loa i le mea tau o Kaisareia. O i la lea faatoa feiloai, faafeiloai ai lea o i o Filipo. Filipo lea sa i i tagata ia e toaono, lea sa i ma Setefano, o latou ia na tufatufa meaai a le Ekalesia. Ma ua complain fafine Eleni fai mai ua le faga latou. A, totofi e loa le toaono lea, o latou faiva lea, tiakono, e tufatufa pe lufilufia meaai a le Ekalesia aoao. Tali mai na ia o Setefano le tiakono lauga e tau ai loa i maa. Ia. That's right. Maoti faamatua i loa si toeaina. Ia, sao lelei tali a a faletua na, a, ia o le mea lea ua tau faamatala atua, a. Ae foi mai le malaga lona tolu na, lea na foi mai Filipo, po o Filipo sa i ai i le toaono lea, ae sau, o ia foi mai ia Paulo, ae sau i le mea lea toa Kaisareia, ae sau pe tau i ma le tagata lea o Filipo, ae sau na, e toatolu lelei ia, ia, ia perofeta. A o kenge, o kaupou, o le fanau a le tagata lea o Filipo, e se manaia o tala. A, ke le iloa po o ai la tala na fai, oi na sole. Ai lava ke manatua au mea sa fai a matou i aso ia. A, o e manatua le mea na e tau ai ai e Setefano i o i Ierusalema. A, ia, so se background lea ua ou avatua. A, e fesoasoani foi lele i tatou tali, o le tali sao lena o Setefano. A, o le tiakono. Ai mainu e mamao le ala, e te ata nei a o taeao loimata. Wow. Ua lata mai le aso le alii ma le tamaitiiti o Larissa Walesi. Viia le Atua. Tatou sili lona 13. Le fafine na fai ai le agelu e fanau ia te oe le Naseri a le Atua. Le fafine na fai i ai le agelu e fanau ia te oe le Naseri a le Atua. Manuia lau tali. Ai ma inu e mamao le ala. Toe faatalofa atu ai le tatou aiga i lenei vaega o le uli, malo le onosai, malo le lavapapale, malo le suesue, malo foi le kopi, malo le kuko. Aleluia, lea ua tali mai Ana Kolio. O le Elisabeta. Galo and Semisepeti o Elisabeta. Tasi le tatou tali. Ia ma le kali ua oso mai luga koe oso aku i lalo. Galo, Elisapeta, Naomi, Elisapeta ma Sakaria. Na ia o le toalua o Moana le tinā o Samsoni. Aleluia. Ana Korio le toalua o Moana, Manoa. Yo, yo. Toe lua le tatou tali. O ai le fafine na fai i ai le agelu i whanau ia te oe le Naseri a le Atua? Rusia, Elisapeta, tasi, Elisapeta. Talofa, talofa, talofa atu tatou aiga lenei vaega o le aso. Ai ma inu e mamao le ala. Yo! Yo, yo, yo. Tali mai a le Noa tinā o Samasoni le toalua o Manoa. Ua tali le tatou fesili o le toalua o Manoa. Ia, o le tatou tali sao lena. O le a faapea atu la, sa ou toe faaopoopo laitiiti atu ai i ia i latou lea na fai mai o Elisapeta. Manatua, o a foi o le toeaina, na alu i tonu Sakaria. O Sakaria la, na faaali ai le agelu ma fai i ai. A, a o lea i fafo ia le tina. E sau la i fafo le toeaina ma tonu i le mea lea na alu e osi i taulaga ua gugu. A, aisea le mea ua ala ai gugu ai? Ua le talitonu i le tala lea ua fai atu ai le agelu. A, e uiga ia ai? E uiga ia Ioane. A vaavaai la i ai, e le i fai la le agelu ia ia Elisapeta, na fai i le toeaina. A, o le mea lena lea ua fai atu ai le, le ofisa ma le laulau, e le, e le o le tali lena. O le tali sao, lea na fai, le, o le, le ava manoa. A, lea na fai ai ia Manoa ma lana ava, o le a fanau mai le tama o e faiga ma Naseri. Tau le isi fesili, o ai le ava Manoa? Ia, e le o taua mai la le igoa o le ava Manoa. A o Manoa ma lana ava na fai uma loa fai atu loa, aua la ke alu, se ma oe aemaise ma taulaga. Tina o Samisoni. Ah. Ia, o lena. A. Hallelujah. Ai mai Ia, pei o se mamao le background ala. lea o le tali nei te i ua faapea ai ua ua matou fai atu se fesili. Lea fesili atu po o ai le tiga. O ai le tiga lea na faaali ai e le agelu po o le Atua a ia le tama e le fanau mai ma le Naseri a le Atua. O le tiga la o ai? O le ava manoa. A, po o le tiga o Samasoni po o matua o Samasoni. A o i i le mea lea na alu ai Ioane i totonu e osi le taulaga, o o a foi o Sakalia na fai ai. A, na fai ia Sakalia ae le talitonu Sakalia, ae saunoa i fafo o Sakalia ia ua gugu. A, a e leai ma se tala i le Tusi Paia, lona uiga o lea i fafo o le tiga. Leaga e le mafai ona oo uma le faitaulaga sili ma lana ava i totonu o le measili ona paia. Once a year. A, ia, o le background lea e fesoasoani atu i le tali lea, ia te i ua mix up le tatou aiga ma le tatou vasega. Faapea e sese ia le mea lea matou te fai atu ai, a o lea matou te follow lava i le fesili. O ai le tina? Ia, tina o Samisoni ma lona tama o Manoa. A, ia ma le agaga faaaloalo. Aleluia. Amen. Talofa atu i le uso ia Feiloaiga, Eniata, malo. Talofa, talofa, talofa lava. Viia le Atua. Ai mai inu e mamao le ala, lea ua tatou see mai ua 34 minute e tea ai le itula e tolu i totonu o Aotearoa nei, i le mea o lo o i ai le Ofisa Faasalalau o tatou Hallelujah. auaunaga. Praise the Lord. Malo le soifua manuia. Fesili lona 14. O ai le fafine na amataina le Ekalesia i Filipi? O ai le fafine na amataina le Ekalesia i Filipi? Manuia lau tali. Yo! Aua le kopi. E kokopi lo se lo lo tali. Aua te vaai fua o le tali e le isi tagata lo muamua atu i ou luma. A, ai e tali mai lava oe i le mea na e te silafia ma e iloa, ia ona sao ai lea o lau tali. A, manaia o lou tali a foi lele lea e te silafia ma e iloa. A, ia e mau lava lau tali na i lou mafaufau i aso uma o lou ola. A, o lea tatou te o i luma tatou te le o i tua. A, agai la i luma le tatou folauga faaleagaga, a la ua malamalama lelei lou tagata ma lou mafaufau. O le tali sao lea. O le mea lea na mafua ai na maua le tali lea, ma le mea lea, ma le mea lea, ma le mea lea. Ona o le mea la lea na ou faitau ai, lea ua ou malamalama ai, lea la e nofo mau pea i lou mafaufau. Ia, o se fautuaga, viia le Atua i lenei itula o le aso. Galo, Fipe, Lucia, Litia, Elenoa, Litia. Amen. Ai mainu e mamao le ala. Aua le galo o tatou o masima o le lalolagi. Yo! Oe o le tagata ua faamanuiaina e le Atua. Amen. Glory. Yo! O ai le fafine na amataina le Ekalesia i Filipi? Galo Litia. Galo faalua Litia. Yo, yo. Ua uma lau faalua galo, sis. Galo faatolu Litia. Ia, e, ua faatolu. Tolu. Ia, ua tau la ona sala. Ua sala moi ia oe. Rimoa Litia. O le teine sa poe. Litia. O Litia. Ai mainu e mamao le ala. Amen. Praise the Lord. Toe lua ni tatou tali, ona alu atu lea tali le tatou fesili, lona 14. Glory. Yo. Manatua ifo le faafeagaiga ia Fiu i lau tatalo. Amen. Ioe. Tatou aoga manatua ai ia le tama auauna, tagata o le Atua, ia Fiu. Ia o tatou valavala ai ona o nisi o tuatuagia faaleaiga, tuua ai le aiga ma le paia o le Ekalesia, ia ae faimalaga atu ia i Savaii mo nisi o fuafuaga faaleaiga. Na ia o Litia na faatau i e Pauli. Ia, manaia tali, lea ua amata ana. Naomi Litia ma Fipe, feiloaiga Litia. Ua tali tatou fesili o Litia. Ese paupau. Hey. E le o Fipe. E kare ra kare se wet mahi o sikaili. Ia, si sau. Kare o Lucia Pokoa. Mea o le tausala o le ififi o Litia. Oi. Lufi lufi. Lufi lufi. Tausala lufi lufi. Lufi lufi. O Litia. O Litia. Sao le tali. Ia. O le tali o le tatou fesili o Litia. Ia, e le o Litia, e le o Fipe, o Litia. A, manatua le nuu na, pau lava le nuu lea na afe ai le aposetolo o Paulo, e leai se mea tau o se sunako. A, pa e faitau le tusi o Galuega. A, i le mea na tau o Filipi, e manatua, na o agai i luga i le mea tau o Masetonia, i luga i Europe, o i ina lea na valaau mai le tamaloa i le aposetolo, ai i le mea tau o Teroa, ae alu atu i luga. A, ae te ua alu atu le aposetolo e alu i luga, ae alu atu alu land le mea tau o Filipi. Ae alu atu o lea la i ai i le, ia le fafine le igoa ia Litia. E leai se sunako i le nuu lea o Filipi. Ae alu atu Paulo vaai atu, a oo i le Sapati, e o uma lava fafine i tua o le, i luga o le auvai. O i ina e fai ai le latou Sapati. A, leaga e leai se sunako. Le fine le igoa ia Litia, e sao, o le galuega a le fine lea o le faatau ia paauli. A, ia alu atu loa la, alu loa la ma le aposetolo lauga i ina le. O le fafine lea, fai mai na tatala e le Atua lona loto. Ina ua, ina ua faalogo i le lauga a le aposetolo. Ou te iloa le isi mea manaia ua fai e le fafine lea. Na tago tauanau ia le aposetolo ma lana aumalaga e o atu e nofo i lona fale. Ua e vaai ina ua goto le upu a le Atua i le loto o le fafine le igoa ia Litia. Ua fai le aposetolo mai, nonofo fua i lona fale. Ah. Tagata o le Atua. Ah. Amen. Ah, ia o Fipe, o Fipe e sau mai le mea ka o Kenikerea. Kenikerea. Kenikerea, o ina e sau ai Fipe. O Fipe lea, e le na sau ma le tusi e aumai i le ekalesia i Roma. Ke maua le Roma na pe 12 ea, le tau e, o le, o le, o le fafine le igoa ia Fipe. O le tiakono i le ekalesia i le mea lea tau o Kenikerea. Ia o se background lea. Faavavevave atu mo lou silafia. Ia la tatou mee i le isi tatou fesili. Ai mainu e mamao le ala. Yo. Yo. Tatou sili lona 15. O ai le fafine na ulutino e agaga leaga e toafitu? O ai le fafine na ulutino e agaga leaga e toafitu? Manuia lau tali. No. Ai mainu e mamao le ala. Au ki kopi. Talofa atu le uso ia Benjamin and Faaminuto i Lolo. Talofa atu ia te oe le tagata o le Atua. Malo le galulue. Ia le Atua. Faamanuia le Atua i le aiga. Au ke kopi. Sa ili mai ala oi tali. Ah. Ai sau ai ke se au ke pole. Ah. Ia o se mea laua e maua ma e faitau ai. Mai lea o lau kali. Ah, e aua ki tilotilo fua i le kali o le isi tagata na ua muamua mai luma o oe. E ono faaseseina ai oe ia ma e sese atu ai foi. Ah. Alu sese ai lava. Ia, ioe. E uma la le olaga nei. Ah, e alu ai a faapena e ke ola kopi ai a faapena. Aisea? Leaga foi le le ke tele o toaga e faitau le upu a le Atua. Ah, tatou uma, a le aoaoga mo tatou, tatou tago faitau. Ua e maua ai le kali. Ia na le alu ese lea o le kali ma le mea sao lea i lou mafaufau ma matou. Ia i aso uma. Ah, po o fea la e te alu ai, a le atu fesili faapea. Po o ai le fafine lea na, lea, fai fesili lea. A la ua e iloa. La ua e malamalama. Aisea, leaga lea na e faitau i. Ah, ae faapea e te kopi, e galo. Ah, e te kopi nei i le kali i le aso nei ae te oo mai na lau kali e sao. E galo. Amen. E galo i lou mafaufau. Aisea, leaga e te le i study ai. E le i faatinaina ai lou mafaufau, e sue le tali sao. Aua te popole faasese. Try your best. Ah, Tali mai 56 o Maria le Makatala. Galo Maria le Makatala. Amen. Maria le Matakara. Lucia Maria Makalena. Loto Sheikh Maria le Makatara. Yo. Ai mainu e mamao le ala. E se taimi faapea ko mua. Leva ngoki. Nea? Leva ngoki. Oi. Nea vai e. Toalua ni tatou tali. Atu le tali a tatou sili. Yo. Yo. Leo sa vai. Ko kiki a kako o. Ko te whikau ia mere koe a kako o. Rusia Mary Magdalene. Magdalene. Maria le Makatara. No, tatasi tatou tali. Te pai mauga le vaega o le afiafi ina ua toe 15 minute le sale le itula e 4 ia ole lenei. Wow. Woo! Fai mainu le tatou polokalame e pei ona i ai. Tatou tali mulimuli lea ua i luga, na ia o Maria le Makatala le sister in love a le apostolo ai mainu i mea tiga. Ua tali tatou sili o Maria le Makatara. Ke ofo fua le vave na e iloa o ngā mea o sister in law. Ave sa popo i ai le Atua, ai mainu e mamao le ala. Viia le Atua. Praise Sina God. background laitiiti lava o le o le o le o le tina lea po o le fine. Te iloa le fine lea. Tasi lea mea matautia lea na oo le fine lea lea i totonu o le o le gospel. Mataio ma Mareko, Luka, Ioane. Fafine lea. Fine lea e le o pei e le o study a little bit foi lele le au kerisiano ma le au faatuatua ia le lifestyle o le fafine lea. Ha. O le fafine lea, lea na, lea na lako ai le, le fesili lea, e, lea fai mai e fitu le ia kemoni sa i totonu. A lea na faamalolo la Iesu le fafine lea. Ke iloa le isi lifestyle o le fafine lea, e ese le mataga lea i totonu o le Afioga Paia a le Atua. O le fafine talitagi. Ah, o le fafine foi lele faapulusalalau lona olaga. Ah, Ae tou te vaai i le mea na fai e le fafine, lea e i ai upu a, A Iesu lea na fai i le fafine lea. Fai mai e, a kala'i atu le kala'iga o le talalelei, kala'i atu ai ma le mea lea na fai e Maria le Makatala, e fai ma, e fai ma pine faamau, a, i lona olaga, a, ia, i le lalo, fai ma pine faamau leaga le mea na ona faia, i le lalolagi atoa. E oti la Maria, a o le mea lea, le mea lea na fai e Maria i totonu o le fale o le Farasaio, ia lea lauga i totonu pe a lauga le talalelei. A, o le a le mea Maria na fai? A lea na alu atu Maria ma le fagu alapasa tatae ae sasaa i vae o Iesu. Vaai le matautia o le mea na fai e le fafine lea. A, e, e, e le na o le mea lea na faamalolo ai. A o le mea lea na fai e Maria i aao ma le ulu o Iesu, lea e i ai upu a Iesu lea na fai i ai. E kalaiga atu foi lenei talalelei ma le mea lea na fai e le fafine lea. A, e fai ma, ma pine faamau. A, e fai ma talatuu le mea na ona faia i le lalolagi atoa. Amene. A, o sao upu ia Iesu, i, a le faaaoga ai totonu o le lotu i, a, le lauga ia le mea a Maria le, le makatala na fai, lea na fai e Iesu, lea na faauua vai o Iesu. A, ia o se, pei o se background lea ou te fai atua. Ia, a o Maria, o le tuagage o, o Lasalo, o lona, o le uso o Mareta, a, o i, le masani ala atu Iesu i ana malaga ma afe i i. Yo! A, afe i i le aiga lea. O laua foi la lea, lea na aumai le la feau ia Iesu, lea ua oti le la tuagage, kasi na mea manaia o le tala a le aiga lea. A, e matautia. Talosia o i ai se Maria faapea, o lea e matamata mai nei afiafi ma tali fesili ai. Mai, a, Yo! e a, e maua. Ai mai inu e mamao le ala. Ia. Se background le Ia? Ok. Ia, ia le tu. Aleluia, aleluia, tatou fesili lona 16. Le tinā na valoia e etoeto e uli lona toto. Le tinā na valoia e etoeto e uli lona toto. Manuia lau tali. Ia, manuia lau tali nei afiafi. Fautuaga, aua te kopi. E le mafai ona pau le upu lea. Aua te kopi. Ae kopi, e leai sau mea e maua ai. Ia. Ai mai ko le ala. Study lava oe i le upu a le Atua. E mau pea le tali i lona mafaufau. Ah. Atonu o lea vaiaso pe... Amen. Ia, ia, le Atua. Praise the Lord. Malo tali, malo saili. Praise the Lord. Ia le Atua. Malo suesue, malo fetau. Ia, viia le Atua. E lua le tatou tali. Lucia Taulua o Apo. Ua tali le tatou fesili o Iesabela. Iesabela. Tali mai uiga Fuimaono o Iesabela. Ia le Atua. Praise the Lord. Sao le tali. Ah, o Iesabela. Ia le kōlua o Apo. Ah, sina background laitiiti i tala lea. Ah, manatua o Iesabela, na na faaosoa a Apo. Ah, na ua alu atu la ua moe a Apo foi lele ua, ua le tautala ua le ai toeaiina, mafua e fai atu ia foi le i le fasifanua o Napota, le latalata mai a, manao e, e fesuiai foi le fanua ae musu ai Napota. E le manao i ai Napota fai mai leaga o le kofi, o le kofi, o le latou kofi mai o latou tama na mua. E le manao e sui i fanua, a fesuiai fanua. O lea e manao a Napota ia i lona fasifanua. Alu atu loa laia o Iesepela, vaai atu la ua mai le toeaina, o Iesepela la, na ona faia le togafiti. A, na ona faia le aikia, na ala ai ona oti Napota. Alu loa aumai isi tagata foi omai e molimau pepelo ae totogi, ae omai fai mai, Avatu Napota i luma o toeaiina o le nuu, lea e fai ma faamasino. Fai mai Napota, ua faifai i le Atua ma Mose, a, ua soli le Tulafono. Ia o le mea lena na ala ai na tau ai Napota i maa oti, ia ae ave e laua le fanua. A, na ala ai na la maua le fanua. Ia a vaai i, a, e le o pogisa i le silafaga a le Atua, lea ua masaa le toto o Napota ave lona fanua, leai se agasala ae fai molimau pepelo. A o ai na faia? Na faia e Isepela. O Isepela na faia le plan. A, aua na o le faanoanoa a le toeaina ia ma moe na te le iloa po o le a le aikia e fai na te maua ai le fanua. Leaga tele le fai togafiti. Ioe. Talosia aua ne i ai ni tiga faapea. A, fai togafiti leaga. A. Talosia le faapea oe galo fai togafiti. Ia. O tatalo i lou tofiga o galo aua ne i faapea. A, please sis. A. Manaia le tala background lea ua tau faamatala atu. Mo tatou uma. O tou tuafafine i le Alii. Ma uso i le Alii i lenei afiafi. O le aoga lea o lenei polokalame, avatu ai sina background. A, o fesili ia, ia e faatupu manatu. A, e faamanatu ai pea ia lo, o lotou soifua ma, ma lo matou ola faaleagaga i taimi uma ma aso uma. A, ia oti loa laia, a o le tala a le Atua na fai i Beersheba. A, o le mea na masaa ai le toto Napoka, e masaa ai foi lou toto. A, a ku ke iloa le iuga leaga na iu ai le fafine lea. Ai ae mai le se i kulou, koe aga le tini poo. O matua lololo a le fafine le le aiga mai. Kuli aku loa e le, a, e Elisaia ia Ieu, a, kuli aku e perofeta Ieu, a, laku a Ieu, laku a alu tilotilo atu, o la e faasasao mai, o ko vai mea foi e faaaoga e kenge. O la e selu mai le ulu o, a, o Iesepela i luga o le fale fogafalelua, o la e faasasao lona ulu, a, Ia vai kemiga le ua ae mai a mea ia fai nei e fafine ma ka O la e teuteu mai i luga. Ia ala atu ai i luga valaau atu i luga. Kogi mai lalo le fafine na. Kogi mai luga o le fale a luga. A. Ia vai kogi mai luga, kogi mai lalo. A. Tulou nei afiafi o le upu a le Atua i le si matou. Fai mai pa i lalo vai atu ua pisipisi atu koko i le pa o le. A ua leaga uma foi lele ua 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 pa i la ua pa le fafine ki tulou. A ia le pa le kogi mai luga o le fale a luga. Ioe, ua kogi mai lalo. Ala atu loa lea i ua luga ae foi mai o le mea e ofo ai e. E le i leva na i luga ae toe fai sau i lalo. Ae sau mai lalo. Oia. Ko le tini poo Iesepela la e totoe. Ua ai uma e taifau ma pogaivi. O vaai ai mo le iuga mo le tagata faufau leaga. A, iu leaga, ke fai atu o le lololo o Iesepela. Ai mainu e mamao le ala. Ai ae mai le magele koe o Kipo. Tatou sili lona 17. O ai le tinā o Aapo ma Apisai? Manuia lau tali. O ai le tinā o Aapo ma Apisai? E mai galo Isabella Rapunzel. Ah. O ai le tinā o Aapo ma Apisai? We are not be defeated. We are not be defeated. We are not be defeated anymore. Hallelujah. Jesus Christ, God's only Son, fights the battle and he won. We are not be defeated anymore. Hallelujah. Manuia lau tali. Ia, mahalo fa sili. Oi, sautasi apa. Tatou sili lona 17. O ai le tinā o Ioapo ma Apisai? Ia. Lea ua manino atu le suafa lea i luma ke ke ua sese lau faalogo. Ah, a lea ua toe faasao le igoa i faafaigofie ai na maua lau tali. Ah, o Ioapo, e le o Aapo. E toatolu le aualii ia. Ma le tagata foi lele lea na fasioti e Apigelu. O Ioapo, o Asaeli, ah, ma ai. O ai le isi igoa e toatolu ai le aualii? Apisai. Oi, matua Ioapo, pito atu ai ia Apisai, e ala laitiiti le tagata na igoa ia Asaeli. Lea na kukui e ai, e Apigelu le kao i o le taimi lea na kulikuli atu ai. Ah. Ia. Kau maua lau tali nei taimi. Ah. Tele o le tulu lea ua atua. A o lea fai mai fesili, po o ai la lona kiga? Ah. E se fine Vailoa po o se fine Vaiusu. A sosoo lava nuu lava. Ia po o se fine Saanapu foi. Ia le Atua tali mai galo. Saanapu kani Saanapu. O so ni ma tali ali e fai po o ese. I. Ia. Ia le Atua. Come on sis, mai lau kali i luga. Au ke fefe mai lau kali. Aua e te popole pe sese lau tali. Please, galo mai luga lau kali. Yo, e te le faiaina ai i le sese o lau tali. Sao lelei. You learn something about this. Ah. Ke leo le aoaoga le i, au ke popole pa sese lau kali. Aumai i luga lau kali. Ai mainu, E sili aku le sese. E sili aku lou sese, ae leaga pae kopi. Ah. Ia viia le Atua. Yo. Tali mai galo o Seluia. Seluia. Ina selu seluia mai ana mai. Tali mai ia o Seluia. Galo tuafafine o Tavita o Seluia. Ua lava le lua. Ua lava le lua sis. Galo. Ua lava le lua e. E ke sala i mea. A le tatou taua e le faaletino ia, ae faaleagaga. Yo. Yo. Toe lua ni tatou tali. O ai le tinā o Ioapo ma Apisai? Elepetia. Tali mai galo Seluia, Naia, Seruia. Galo faalua tuafafine o Tavita o Seluia. Praise the Lord, praise the Lord. Ua tali le tatou fesili o Seruia. Ia, viia le Atua. O le tuafafine lea o, o Tavita, a. Le tinā lea e igoa ia Seluia, a, po o Seruia. O ia lena, na fānaua le aualii ia e toatolu. Praise the Lord. O Ioapo, o Apisai, ia ma le Asu. Asaeli, a. Asaeli ma. Asaeli lea na, lea na fasi oti e, a, e Apineru. A, foi lea kaikai a ua Saulo, a, i le taimi foi lea ua oti Saulo, lea na omai fakaalo ia, ia latou tama 12 mai i, 12 mai i. A, lea e i ai le, le igoa o le fanua foi lea faapea o le fanua o e malolosi. Aisea, ona o i lea na feoti uma ai lava le 12 mai le tribe o Peniamina, ma le 12 na o atu i le tribe o Iuta. Na feoti uma lava le taimi e tasi i le eleele e tau o le eleele o le fanua o e malolosi. O i ina la, lea na tau ai loa. Kaukau lava vaai atu ga Apineru, a o mea masei mea. Laa uma atu lava lana au ana fikafika e, a, fasioki e Saita. Sola loa. E sola la, ae kulikuli ia le tagata atu a le uso lea o Ioapo ma, a, ma Apisai, tagata lea igoa ia Asaele. Le fai mai le Afioga Paia a le Atua fai mai pei o, pei o vae o le sevi le vave o vae o le tama lea. Mo le saosaoa, a. Vave, a. Ioe, e kulikuli atu lava, kuli ia, ia maua, a. Tilotilo mai tua Ioapo, tago e pue se isi o le aualii na e, e ave ana mea tau e toe foi lea. Ae le mafai o lea pipii atu lava le tagata lea. A. Hallelujah. Io se background foi lea ia, ia faafaigofie ai ona faamaonia foi ia le tala lea matou te fai atu. Ia aoga foi ia oe. A, pe afai o lea e te faalogologo mai. A, ia na alu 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 lava iu anga ma faasaga mai tua ia ia Apineru tutu i le tao. Fai atu ai, ia faafefai na mea ke sausau faafefea ma matou e feiloai ma, ma Ioapo. Ae le mafai ia, a. Ia, mo le mea o le amio, mo amio faatamaiti foi lea pei e, a, malo vale. O la e fai mai Apineru a la e pipii atu ai, ia faasaga mai loa tua Apineru tutu i le tao oti lea. A, Ua iloa loa e Ioapo ma, ma Apisai ua oti. O atu foi la ua ia kulikuli ia. Ia alu loa ma, ma Apinelu ku mai le isi kumu valaau mai. A, o le a soga ai ai i fea le pelu e faifai aoaoga. O le a mea te le fai i le nuu e toe foi aua le kulikuli a kua ona uso. Ia, ku loa la ia Ioapo ili le pu. Ia toe foi mai loa le nuu. Ia ae o ia ia Apinelu ma ma sa Peniamina, ia e toe foi mai lava ia. Ia pei o se background lea foi le i le tupuga o le aualii ia. Ia o o o, o Nefi o Tupu o Kavia. A o tama i o Koa. A whanau o le tuafafine o Tupu. Ia ma le agaga faaaloalo i lenei itula o le aso. No, Nisi ka fesili. Viia le Alii. Aleluia. Ai mai nu e mamao le ala tatou fesili lona 18. O upu ia ai, o au e totō, o le isi e faasusu. O upu ia ai, o au e totō, o le isi e faasusu. Manuia lau tali. Ia, viia le Atua. Yo. Au saili. Ugou a oe me lau tali. Aia po o fea le mea la e te aumai ai le tali sao ma a. Afai ngai te faitau i lau Tusi Paui, paia ia viia le Atua. A. Seiuli, Paulo, uiga 16, Paulo. Naia, o Paulo l'Apostolo. Elenoa, Paulo. Viia le Atua. Galo Paulo e totō o Apolo e faasusu. Yo. Le tēnei titi o Koronia, Iesu e. Benjamin and Faamanuto i lalo o upu a Paulo. Loto Sheikh upu a Paulo ia Apolo. Ioane Fonti Apostolo Paulo. Yo. Ai mainu e mamao le ala. Yo. Saukoko Samoa. Ia. Sau Fasitalo. Ua le tausiga o le aoauli. Ia. Naia, saolele se Iopu, a o le Atua na te faatupu. Praise the Lord. Yep. Vai ka mai ki ke ua ngalo ngā piki. Ngā la e kari e au fesili. A la ua leva ona kūkū ka mai ki o le bus stop. Oi, lele ia e aoga, le Australia mai se ku, a. A tātou le tua. Kali fesili ia ma. Pakikia le laisa. Faatalofa atu le susuga faafeagaiga ia Nuu, malo le galue pastor. Ia. Talofa, talofa lava. Pastor, viia le Alii. Io, ai mainu e mamao le ala. Toe lua na tātou tali, o le tali lea o tātou fesili. Ma e kele ngai ka mai ke le siva mai pua alii. Ah. Naia o lea ua omai tamaiti aua e te popole. Ia, masalo o lo o tali mai le tofi nei a Naia le apostolo ai mainu i mea tiga. Aua e te popole tamaiti. Galo, upu a Paulo, o au e totō, o Apolo e faasusu, a o le Atua na te faatupu. Amene ma amene ma amene. Ua tali le tatou fesili, o upu a le apostolo ai o Paulo. E le e le upu a le apostolo lea, upu a le apostolo o Paulo. Ia. Aleluia. Background o le, o le tali lea. Manatua na, na finau, a, finau le aualii ia po o ai, a. O upu la ia, lea na fai atu ai Paulo, a, foi lele ua felefele ea Keriso. A. Amen. Le tupu, le whanau mai le fasi faitau lea, le apostolo. A. Lea la fai mai ea, e, e, wha, koko e, a, e koko e Apollo, wha, o e koko e Paulo, whaasusu e Apollo. A e whaatupu e ai, e whaatupu e le Atua. A, Amen. o se background lea o le fasifaitau lea ua maka avatu ai le fesili, a, ia mo tatou uma a. Ia, faamalulu ke au fai fua ka ika ia alii sole a. Ia. Aua tou te soona faia le aposetolo ai mainu i mea tiga o lo o fesoasoani i le tatou polokalame o lo o auei le susuga i le faafeagaiga ia Fiu. Tatou sili lona 19. O ai le uo faamalosi a Teofilo? O ai le uo faamalosi a Teofilo? Manuia lau tali. Ai mai inu mamao le ala. Malo tapena. Aua le kopi. Alo kou sesega koe ka miti la pa. Ka peu ia lau whangau. Ia, le o pasta ma o kou se pa peu o whangau pasta. Tali mai Seiuli, Panapa, Galo, o Luka le fomai o Meatiga. Ia la le tali le ua tali le kofini e soli. Fai o le vave. Soli. Loto se, Panapa. Ai mainu e mamao le ala. Te sautasi fesili, Pastor. O ai le uo faamalosi o le tagata o Teofilo? Yo! Savali mo lo tatou Alii o Iesu Keriso. Tatou aufaipese. Haleluia. Eleanoa, Panapa. Yo! Malo tali. Aua le kopi. Saili ala ua e tali e ke malamalama ai. Aua ke popole fua pe a le sao. Ah. Ke lelei, le le sao. Ae leaga lou kopi. Ia, viia le Atua. Yo! Ka manuia le Atua i lau sailiga i lau tali. Viia le Atua. Yo, yo, yo. Pese mo lou Atua. O ia na faamalolo ia te oe. O ia na avatu le manuia ia te oe. Sole, ua kau lei ni au siva li vai kasi eli ai ua vaivai a. E, ua lengi lengi moa a. E, te loga ai ua moa a. Te loga ai ua vela uma. Haleluia. Pa sole vaivai le au siva li. Ua, ua e fiu ki siva a. Ia, e ese a pasta fiu ese kamaia. O pasta e faifai vaivai. A o kamaia. A ka ko rako o ka ko kau fiku ngā ngere fe. Ia o ngā. A ua sa sola. Ai mainu e mamao le ala. Praise the Lord. Fa tatou tali le ua i luga o le laina. Galo o Luka le fomai, Loto Sheikh Panapa, Elenoa Panapa. Hi. Tasi tatou tali. Yo, savali. Yo. Tauia. Tauia. Ia masalo ai ua fai le tausiga a le tatou aiga i lenei vaega o le aoauli. Ua. Ia ua tali le tatou fesili o le fomai o Luka. Amen, amen, amen. Aiga inu e mamao le ala. Ia, o Luka, a, o Luka lea nga ke mention ai nga le igoa o le tamaloa lea o Teofilo. A, e foliga mai o Teofilo o se tagata foi lele saga ia fesoasoani i le ministry foi lele a le au aposetolo. A, e foliga mai o le uo mamae a le tagata lea o, o Luka. Ia, background, a, sina background foi lele o le, o le tali lea ua avatu o, o Luka, o Luka le fomai, a, o le uo mamae a le tagata lea o Teofilo. A, e uo mamae a le aualii ia. A, foliga mai o lea sa fesoasoani foi Teofilo i le ministry a le aualii. A, ia ma le agaga faaaloalo. Haleluia. Malo le onosai, malo lava papale le tatou aiga, faatalofa atu i nisi o i latou faatoa ulufale mai. Viia, viia, viia le Atua. Salo tatou fesili mulimuli lea ua alu atu. O ai le auauna na tausia Mefiposeta? O ai le auauna na tausia Mefiposeta? Tatou fesili mulimuli. Tatou fesili 20. O ai le auauna na tausia Mefiposeta? Manuia lau tali. Aleluia, aleluia, te sau tatou tali. Alo saili. Faamalosi mai, sole ua tau leai ni tagata siva alii. Ah. O isi tagata alii na vaai atu pei ua avatu ni tau ekueku alii. Ia Benjamin and Faamanuto i lolo o Sipa, Galo Sipa, Naia Sipa, Seiuli Sipa, Elenoa Sipa. Ua amata ona afaina aao o le ausiva alii. Ua vaai atu ua leai ma se isi miga. E fai o le lelei o se ausiva. Loto Sheikh Sipa. A ua leai ma se moa o toe vaai atu i ai. Uma faasupo. Ua fai o vaivai o le ausiva toe vaivai foi ma moa latou. A leai ni moa mai ni pako. Ua, ua kou faalogo ia Fiu. Uia, uia, galo ua la. Uiga Fuimaono, o Sipa. Toe tasi se tatou tali, ia ona alu atu lea tali o tatou sili. Viia le Atua. Malo le onosai, malo le faatoatoa i lenei aso, malo le folau. Viia le Atua. Ai ma inu e mamao le ala. Viia le Atua. Malo faamalosi. Ona ia le fakamoa. Tatou o e talai Keriso afai o fai sau faatau lenei vaega o le aso. O e agai atu foi i le shopping. Ia molimau talai Keriso. Molimau se agaga lenei aso folafola le talalelei se tagata. Ia aua le tatou auaunaga ma le tatou talaiga. Tole. Ia ua amata ona toe ola ai moa ia. Pei mai moa moa ia. Yo! Yo! Peni moa Amerika moa. Peni moa Amerika. Sao. Ua vaivai a lau siva sa. Amerika Samoa. Pe angi moa whangaima moa. Ua tali tatou sili. O Sipa, pau lea o tagata i totonu o le Tusi Paia, e sao lana mea na fai, a o lona igoa e igoa ia Sipa. E le pei o le toatele o tatou usega, e ese le sisipa o tou mea e fai, ia a o le mananaia o tou igoa. A o le agalelei agalofa. Ia, viia le Atua. Viia le Atua. I le vasega nei afiafi. Tali mai le uso ia Ioane Fonoti o Sipa, malo le tali. Viia le Atua. Amene. Galo, o Sipa le tausitama leaga na pau ai Mefi ta'e lona vai. Haleluia. Malamalama lelei ia lou tuafafine. Na mea na ala ai ona faapena ia Isoposeta. Malamalama lelei tuafafine na oa. Ia, ua faauma ai pe isi se tasi ia, ia le Atua, ia ua maea tatou sili, e lua pogesi o tatou ai mai lenei aso. Ia, o le a tuu atu ma le tatou sega, ia ua le tatou auaunaga, ai ma inu e mamao le ala, ia, o lo lo o tatou faaaogaina foi taimi o le faafeagaiga ia Fiu, ia ona o lo o feagai o ia ma fuafuaga faaleaiga. Viia le Atua. Ia, o le a tuuina atu i le aposetolo Aimainu i Metiga, ia, auā tatou sili e lua mulimuli. Ai lau tali, sa le kopi. Ia, sa le kopi. Ia. Sa le kuko. Sa le kuko. Taga le kuku. Aua e le iloa atu e le aufaifesili, a la e tu ai le agelu i luga o le supe. Praise the Lord. Ele, ai galo ia oe, le tutu le agelu i luga o lau sefe, vi, ma lau sefe ipu ma e kikilo i lau mea la e fai. Ah. Ia, ae pule a oe. Ah, pau lava le mea ia, ia e malamalama. Ah, o le malamalama le mea taua. Aua e tali mai ma e malamalama, e le toe taimi fai galue se i lou mafaufau. Aisea, leaga o le mea lea e faatigaina ai ma e tago se tali. Ah, ae tago e kopi, e galo. Leaga foi leaga ua e tago kopi mai le, le tali o lea sa saili e le isi tagata i lona mafaufau. Ah, o le mea leaga e tago kopi mai sao, ae le mafai ona nofo i lou mafaufau, leaga e te le iloa po o fea mea e maua mai ai le tali. Ah, o le taua na tulou ia afiafi. Ia e aoga uma mo tatou le tino o Keriso ia ma le ma le au paia. Ah, e lua la nai fesili ia ua tago au ia tapena foi lelei. Ia o se ponesi mo tatou e faaopoopo i fesili e fia foi au fesili lea na fai pastor nei. 20 tatou fesili. Vaai e 20. Ah, ai o le mea lea ua alu alu alii vaai atu ua leai ma ni ausiva alii. Ua fiu. Ah, ua le lavava foi lea ua ah. E oo i moa sole ua leai ni moa alii. Le lavava foi ma moa. Ioe. Ia a o nai fesili la ia e lua, foi lea, e faaopoopo foi lea, ona faauma ai lea o le tatou a foi lea afiafi i le tatou tali ma fesili. A o le fesili e faapea, po o ai le igoa o le o le toalua lona lua o le afafine o Saulo, a o Mekala. A po o ai le igoa o lona toalua lona lua. A Auā o lona toalua muamua, o ai? O Kavika. A, a i ai la le, le, le tamaloa, na nonofo lona lua ma, ma Mekala, po o ai la le igoa o le tamaloa na? Ia vai le faigofie o le sili. A. Amen. Ia. Ai mainu e mamao le ala. O ai le igoa o le toalua lona lua o le tuafafine a le aposetolo o Mekala? Sorry. No. No. Come on, Galo. Come on, Galo. No. Agalelei ma agalofa ngai uku fafine e se lou alofa ia. Ia o nā ia. A vaega ia fiafia e faitau Tusi Paia, e le fiafia e le mea o le kopi. Ma mea o le kuko. Hallelujah, tali mai tatou tuafafine ia Mao Ridgeway, all the way from Hawaii, Palatielu, Naia o Palatieli le atalii o Laisa. Malo le tali. Lua tatou tali. Malo le faafiafia, ai ma inu e mamao le ala, aua ne i galo le auauna a le Atua i lau tatalo i lenei aso. Amene. Praise the O lo o Lord. feagai o ia ma fuafuaga faaleaiga. Galo. Ia. Ia o Paletieli, ia po o le Faa-Peretania lena ua tuu mai luga. Malo le tali. Tolu tali. Yo. Malo saili, malo faitau. Aua le kopi, moli. Saili ia. Pese i lou Atua, siva mo lou Atua, ma vaai po ai le toalua, lona lua me ka. Toe tali mai galo faalua, Palatielu Tamaloa Tau Tapu Eleele. Ua lava sister, e gale lua. Pe gaua tolu ea. Tali mai ma Ridgeway, au malosi lava le ai ma inu ma le suega o le faalua me kala. Yo! Malo le tali. Ai mainu e mamao le ala. Si ai lau lima i lau atua o lenei vaega o le aso. Sei amene, faafetai Iesu. Praise the Lord. Ia, sao uma outou. A outou maimoa mai foi lenei vaega o le aso, ia o le tagata tonu lava lea le masani ona saunoa fiu i lona suafa o le aposetolo o le ai mainu i mea tiga. Aleluia. Mao Ridgway. Faletielu le atalii o Laisa. Malo le tali, malo le faafiafia, malo le onosai. Faatalofa atu le susuga i le faafeagaiga ia Fatu. Malo le soifua manuia, lau susuga. Pasa. Soifua manuia. Mao Ridgway. Ia, Paleti. Go. Ia, fua mai lava e oe. A vaai atu o lou faigata fesili, ia. O le a tali fesili. Ae pule mai lava oe. Ua vaai atu ua leai ni moa. Leai ni moa. Ua leai mo se moa. A o le mea lea ua manao ai. Ua i faamama uma e se a moa i le aso lenei. Lau i luga o le koko moa. Fai atu foi ia outou. Fai ia kou faiga sikoiga. Aleluia. Ai mai inu e mamao le ala. Sisipa mai o kou moa le aso atoa. Ua ia. Lavo o koe ai foi. Vai. E kasi a moa ma kaikai o moa. Ia, masalo ua tali le tatou fesili, ae o le a tuuina atu pea i le aposetolo Aimainu i Metiga, ua na o ia na te silafia le faalua me kala. Aleluia. Ia, viia le Atua. A, a, a kikila ki le pafine lea. A, na muamua lava nonofo ma Tavita. A, ona o le fafine na faatau e Tavita. A, lea na fai atu i ai ia, ia, ia Saulo. Alu alu, aumai se $100, na faapena atu faapena. A, alu loa laia o Tavita, fai atu i le $100, ae alu sau ma le 200. A, sau loa ave ia ia, ia Saulo. Ae manatua o le mea na, mo le mea o, o, o se auala foi lele na taumafai ia, ia Saulo ina ia oti ai Tavita. A, pei se, o se trick. A, ae manatua, e le o le afafine lea o Saulo lea na tuu e, e, a, i le taimi muamua na alu atu ai fesili i o, la e tavalaau mai le toa i o. A, se Isaraelu, ai se Isaraelu e toa, e toa sau ma tau. La e valaau mai Koliata i o. A, a o le taui la, o le afafine o Saulo, o, o lona, o lona, o le kenge ulumatua. E le o le kenge lea, e le o Mekala. A ua ala ona faaaoga e Saulo Mekala, o se auala foi lele, o se, pei o se auala leaga foi lele, na tago e fai ia Tavita, e alu, o le mailei, e alu i o e aumai, tulou Samoa ma lenei afiafi, upu tuusao, o upu a le Afioga Paia a le Atua, e alu e aumai muapau o Filisitia. Ae 100 la muapau. E le o se mea faigofie lou alu atu aumai mea na. E te alu tau ma tagata la i o faatoa e sau ai loa ma oe. A, ae te ua tuli atu o se mailei o se togafiti e oti ai Tavita. Ae alu atu Tavita sau ma le 200. A tilotilo la i le kenge lea, ua uma ona faatau. A, ua uma ona faatau 200. Tatou o ia i kālā. A, fai atu e $100 e sau ia Tavita sau ma le $200. A o lona faalavelave, ua ala ona le mafuta ia, ia Tavita ma, ma Mekala, leaga lea na tulituli e le tama o Mekala ka, Tavita fesioti. A, lea la ua alu, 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 a le tulituliga na iu, na oti loa la le tama o le kenge lea. Oo loa i le taimi o Tavita, alu atu loa Apinelu e fai le faaleleiga ma, ma Tavita. A, ua la foi ua iloa e Apinelu ia lea ua oti le, le tama i le tuafafine o Tavita iā ia. Ae pei e foliga mai e palaai ia Ioapo ma, a, ma Apisai, le uso o le alii lea ua oti. Alu atu lea e fai le leleiga ma Tavita, toe foi mai. Ae toe omai loa laia o le aualii ia o Ioapo ma, a, ma Apisai omai fasioti ia i le tama lea o, o Apinelu. A, a ua uma ona fai le, le talanoaga, uma ona fai le faaleleiga, a o le upu a Tavita na fai i ai, a e le sau ma aumai ia Mekala, ia lona toalua, lea ua uma ona faatau, e le faia se, se a, e le faia se feagaiga. Ia e tautuana la ma oe e sau ma aumai metala, leaga ua uma ona faatau. Alu atu loa le tagata lea toe feau atu ma Tavita i, i le tuagage o metala, aua toe tasi ai tuagage o metala la e ola i le taimi lena. Na o ai? Josie. Na E sao. Pele, pele sau kofi. Koe kasi ala kali o Saulo la koe. Nga le kaka la le ngoi a Isoposeta. A matua le kaka nga le taimi nga le ua nofo ia le le alii lea o Apinelu ma faakupu, ma fai ma kupu. A o le kupu lea, e le se kupu mai le Atua. O kupu ia e lua lea ua uma ona faauu e le Atua, o kupu na aumai i le Atua. O le Atua ia Samuelu faauu e Samuelu Saulo. Toe fai mai le Atua ia Samuelu faauu e Samuelu Tavita. A lea ua pa oti i, pa le va lea. A, a lea ua loua alu le ula lea tau faakupu la i, i le kaka lea mo ia Isoposeta. I lana pule, e le o se kupu mai le Atua, o le kupu na tofi e ia. A lea ua fia sau i e faalelei ma Tavia, fai atu Tavita, a e le sau ma aumai le kenge na lau ava na oe, e le fai e ka, e le fai se ka feagaiga. A, na ala ai loa na toe alu ma le feau fai ai i o, Iso. A, la fai mai Tavita e avatu lona toalua. A o lona faalavelave, ua uma ona foai e Saulo i le tagata lea lea na tou tali mai ai nei. A, o ai? Ua uma ona foai e Saulo ia, ia Mekala i le tagata lea lea na tali mai ai nei outou. A, ua vaai le mataga o lea mea. Talofa i sia tama. A, ia, ou te loga a oo ia au ia, lona uiga ou te tagi foi. Aua la na tagi le tagata lea. A, ae a oulua, te lufi A tagi. tagi ngā lenga a whai ai nisi o tātou la ai a tupu o lo mai mo mai. Tangi ngā lenga tangi la apostolo ngā tangi whango. Ia. A whai whai Vai le li le mi mili mai lo. Ai mai nu e mamao le ala. E te fiu a mili lo kuo kele koe tangi. Leaga ua uma ou loimata. O le ala le isi mea la a tangi aku i au. Sole. La ko lua kau whavalea. Tala le mai upu le pese le suga ia Oscar. E te mawhaia. Te whamakala le mea. Lana magai background. Ah. Ke fesili lea ua fai aku o se pogesi. A o le matagofie ma le magaia foi lea. O lea la ka mo i whamakalakala atu o le ia ia tatou maua isi mea lelei ma se le soga mo tatou. Ah, e tatou vaavaai ia foi ngā mea faapea. O la ua nofo ma le tamalo uma ua foai atu i ai. E foi lele Saulo o lona fafine i tamaloa lea lea na tou tali mai ai nei. A o lona faalavelave, ua uma ona faatau e le isi tamaloa la nofo mai o. Ua uma ona faatau. Ah, vai lea lau tagi e. Ai mai Alaga lea saoa. Alaga lea saoa. Au mai. A pene lua mai o lua langa uma faatau. Ah, alaga ke lou o alu fai lou 200 lea. O lea le uma totogi le loan. Ah, aumai lava toalua uma faatau. A lona faalavelave, o la ua nonofo ma si tamaloa lea. Ai le mea na oo i ai. Ah, fai mai na alu atu a Apinelu fao mai. Fao mai mea kala si tamaloa lea. A fai le tala pa e ka fai tau le tala le i. Ah, pe a fai le nga mulimuli mai ananafi lea ua avatu ai le fesili i le vaega lea na gata ai le ma faasoaga. Ia, fai mai na tagi mai ai o le tamaloa. Ah, sau a mulimuli mai. Ia le mulimuli mai aua o lago ia foi toalua. Ah, o le leaga ia o le a tatou talofa si tamaloa so. Ah, ke loga si tamaloa Samoa le uiga e maua atu le kaukau i luga o le upu. Ah, leaga e faigata tele mea lea ua oo i ai. Fai mai ua tagi fago mai. Ah, mea faapea Apinelu, ah, wake up your lie, please. Ah, Stop it. Stop it. Yeah, please. Leave my wife alone. Tātou sili mulimuli. Leave me alone. E mamao le ala. Leave me alone. O le fesili mulimuli. E faapea, o ka fesili uma ia o Ponesi. Ia. Amen. O le a le uiga o le upu amene? Ah. Ia, a o kopi. Ah. Ae fia oso i luga le, oso i luga o le kuko. Ia, alo i faavave mai tatou tali e tatou malolo. Ah. Ia o le kopi ia nga. Ai mainu e mamao. Ai magaia lo oso i. Ah, magaia lo mai e i. A, o le a le uiga o le upu Amene. Ia ma le agaga Lift his faaaloalo. holy name. Manuia lau tali. Ae fia maua foi se mau e mai ai ia manai. Agaia ka e faamaunia ai. Amene. Ua koe a ni moa pe ua uma lelei a. Ua uma. Ua uma. Mea ka le manga o inu koe tilini e se uma moa ka ku malolo. Koe lau foi moa. Koe au pule o pā moa. Ringi moa koe lau whanga moa ia. O mea ngā le manga o ila i mai inu le mea nei. Koe tilini e se uma pā moa ngā se i ku mai ngā lau whai moa. Ia, sau loa lau tali. Ia, a vave lau tali pa fai tatou malolo. Praise the Lord. O le a le uiga o le upu amene, manuia lau tali. Oi. Mo ngā la mo. Moia. Oi, ko mo la pe o ngā e. Ai la mau se mai nei. Haleluia. Elenoa, ioe ma le faamaoni, galo, ua uma, ua maea, ua faaleleia, loto shake, faifai pea, oa faia pea. Faifai a nice. Ah. Sau sau a sao. Ah, mau o sina mau faamaunia ai magaia. Ah. Ah, le kamare le fio i moa. Ah. Ko le ave ko le moa le ka kia mai o. Okay, o le moa le mea la. Pe ia ke va kur moa la pe ia va fa so po se si moa. O le moa e lulu. Hallelujah. Tali mai and Heather title Let It Be. Galo o le upu moni ma le faamaoni. Ko le magaia kaliga fa mai o le Let It Be. Ioane Fonoti, moni lava. O le upu, o le pese nga le Beatles. Yeah. Let It Be. Let It Be. Faatalofa atu tatou aiga i Melbourne o lo o mafuta mai ai le susuga ia Ioane. No. Susuga ia Fonoti, malo le tauatai i lenei aso. Malo Melbourne. Alofa tele mo lau susuga ma le aiga. O au ua leva ona ou kaase i le mea lea ko Melbourne. Oh. Sorry. Tali mai na ia, ia faapea lava ona fai, so be it. Ua maea, ua taunuu, toe o le totogiina o le pasese. Ia. Mai a ua taunuu. Ah. Koe o le visa. Mai a ua taunuu ona fai loa lea ma oe. Ioane Fonoti, e moni lava. Kasi lea, kasi lea soga imi ke kaunga i le malaga lea ni kau fofo ngi. Aka lea Ioane Fonoti. Kasi lea soga imi ke kaunga kai moa malaga lea sa ngi pe fa pe. Ai, tau i lei, ona o le ua ban oe ma le malaga. Ia lau susuga Fonoti, o lo o manaomia se taitai malaga. Malaga la apostolo ai mai ni mea tiga. A lea ua faamalolo ia, lea fa mai o le, o le kaufafo. Ia. Ua mutu pio, o kau mutu pio e ave. Ke wale ilo se mea ia. A o le aga e so e se o malaga. Faatalofa atu le susuga ia Tiatia Leone Tapuvae, mafuta mai Melbourne, Australia. Malo le galue, malo le folafola, malo foi le folafola i le tala lelei. A ko le avengi au mala. Au la yo mea mai mau konga o moa. Au mea ko malaga au mai nga o moa. A mamao le mea ko ke fai moa ia. Fonoti, Fonoti, ia, o lea ua e taitai malaga, malaga la apostolo. Pe o ni wahoo lele mai. O lea ua aveese le suafa o le susuga ia Josio ma le lisi o le aumalaga. Ia ua kape. And Heather title, So Shall It Be. Aleluia. Ia tuuina atu loa le aposetolo ai mai inu i mea tiga. Ia, viia le Atua. Tali o le tatou fesili. Malo le tali. Malo le tali, malo le onosai. Malo, malo faafetai. Ia o nai fesili lava ia e lua lea na ou faaopoopo atu foi lele. E a foi le fai o se ponesi mo tatou, a, a ou te talitonu, manaia uma tali ia na aumai, a. Ia o lona faalavelave foi lea, e le o i ai se mau a le Afioga Paia a le Atua e faamaonia ai. Pei o le uiga lea e ou fai atu, o le a le uiga o le upu lea Amene? A, ia lea ua tatou toe, a, faalogo soo ai lava i le upu lea e faaaoga, a, ia faapea lava ona fai. Ia, it means e la e manaia, a, ae a tatou o loa i le Afioga Paia a le Atua, foi lele e faamaonia, a, ia e le ala le aumai o le mau pei o le mea lea ou te taumafai atu ai au ia, ina ia malamalama uma ai tatou, malamalama oe lea e te faalogologo mai, ia, malamalama foi matou i le au fai fesili. A, afai foi e avatu le, le mau lea e te le fiafia ai pe le tau ai lou finagalo, ia, e lelei ona tatou toe faitau lelei a le Afioga Paia a le Atua. A, a tatou tilotilo i le tusi lea o Faaliuga, a, a vaai i le tusi lea, o le feau a Iesu i lana Ekalesia. A, Ekalesia uma e fitu lea i, ai Minor Asia. A, ae tilotilo lea i le upu le, le taimi le faa, le faaaoga mai le upu lea. O le taimi le faaaoga mai le Ekalesia mulimuli lava. A, po o le Ekalesia lea e fitu ai Ekalesia, lea la matou fai faitau atu leaga lea i i. Ia ona faigofie lea ona tatou malamalama i le uiga o le upu Amene. A, faitau la i le o le faaaliga e tolu. A, ia a o le fuaiupu la e 10, 14. Faaaliga e tolu, fuaiupu e 14. O le i le uiga o le upu lea, amene. Ah, basta pe a ua e maua ifo. Ah. Faaaliga e tolu, fuaiupu e 14, le i le uiga o le upu amene. Ah, ia, manaia ia. Ah, pe faigata foi lele, faigata ona tali mai. A o le i totonu ai i le tali. Ah, le uiga o le upu amene. Ah, o le Ekalesia mulimuli ia lea e fitu ai Ekalesia, lea e mention mai la le upu lea. A e vaavaai ai mai le Ekalesia muamua, a, o le mea lea ua fetalai mai ai, ia e ese lona igoa, ese lona igoa, ese le igoa o Iesu. A, e tofu ai ia le, ia le, ia le, ia le, e eseese ai igoa o Iesu mai le Ekalesia muamua mai le Ekalesia i Efeso, se i tau mai la le Ekalesia mulimuli lea e fitu ai Ekalesia. Lea la e mention mai loa le upu lea, Amene. O i la, o lea la e i ai le uiga o le upu lea, Amene. Se i faitau atu e pastor le faa-Samoa ma le faapalagi. Ia, mo tatou nei afiafi, ia, ona tatou malolo ai lea ma le agaga faaaloalo. Ia, viia le Atua, pastor. Ia e tusi foi i le agelu a le Ekalesia o i Laotikaia, o mea nei ua fai mai ai le Amene, o le molimau moni ma le faamaoni, o le amataga o mea na faia e le Atua. Ia ua uma a. O ai le fai mai lea ua fai mai ai le Amene? O ai le tautala i i? O ai le faatau ai le Amene? O le tali, o Iesu. O le taimi e te taua ai le upu lea Amene, o lona uiga, o le confirmation lena o le upu lea ua e tautala ai, o Iesu. A, Amene, e faaiu lava i Iesu. Amene. A, lea taatia lelei tonu i i. I le faaaliga lea e tolu foi upu e 14, o le uiga o le upu Amene, o lea tautala ia Iesu. O le mea lenei ua fai mai ai, po ua fetalai mai ai le Amene, po ua fetalai mai ai Iesu. O le uiga la o le upu Amene, lenei afiafi, ia, o Iesu. Ia, o le tali atu lea, Pastor, pe i ai se mea e toe fia E le mau lea mai le tatou aiga i lenei afiafi, faaaliga e 22 fuaiupu e 20. Ua fai mai le molimau i nei mea, e moni, ou te vave alu atu. Amene. O lea lava, le Alii ia Iesu, ia e afio mai. Ia, just the same as that. Ha, ua fetalai mai ai le Iesu. Ha, o le uiga la o le upu amene, ia atonu foi e aoga mo tatou uma nei afiafi. A, faaeteete foi i lea mea o le ua age, amene, amene, ae le iloa la ua e amene i le mea sese. A, ia, pe o se fesoasoani atu lea e tusa ma le fesili i lenei afiafi. O le amene, ia o Iesu. A, ia ma le agaga faaaloalo, ia tuuina atu i lau Ia, Afioga Pasi, momoli atu ia le le agaga Atua. faafetai tele i le tatou aiga i lenei vaega o le aso. Ia, o le tatou polokalame ma le auaunaga lena o le ai mainu e mamao le ala. Matou te tautua atu ai ona o lo o tuatuanoa ia le susuga i le faafeagaiga ia Fiu, ia o le molimanao mai o le tatou aiga ina ia faaauau pea le tatou auaunaga. Le a se tala, o le a se upu, ua laa vale i lau faafofoga lenei vaega o le Praise the aso. Lord. Ia ui magalo i tatou uma i le toto o Iesu Keriso. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa i lenei vaega o le aso. Faamanuia le Atua i le aufaigaluega galulue. Mai ia te au nei ma le susuga i le toeaina ia Leatinuu Malo Fomufulu, faapea foi le uso a auauna ia Josio, matou te alolofa tele mo outou. Faamanuia tele le Atua ia i fuafuaga o lenei aso. Soifua ma ia manuia. Lenei olaga no le fai manatu, leai se ola tuuina atu.